tawm tiag, kom me nyuam tag kom ntxeev lub phom nraud ub, kuv me nyuam tag kuv tag tib rooj lub. Ua ces no los tab no txom me Hmoob los txog wb pw los nraud no tau dag. Los ua lub chaw nco, muab txoj kev nco no nreev tuaj tau los ua lub chaw hlub los rooj. Ntug dab tib no dib dib ua lus npaum li no, tab no ces nws tab tau lub caij nyoog ua caij qab nrog me Hmoob luag leej tub rau zoo dhau li ntawd kom koj yuav rov nqus rau nqus neeb mus rau ntxeev lub phom nraud ub lawm os me Hmoob luag leej tub rau kuv tib leeg hlub. Cov dab tib rooj lus no, xyoo no nws zoo lub niam lawm lub xyoo zoo los nws yog kom thiab kuv wb xyoo lawm tiag, kom nws nyob tag kom ntxeev lub phom nraud ko, kuv nyob tag kuv tus ntug dab tib no zoo txoom li nuav ib mus tuaj qua li ntua los wb plees nkaus nraud no, txom me Hmoob tawg cog wb dag los ua lub chaw nco muab txom tib nco no nreev tuaj tau los ua lub chaw tsho los tus ntug dab tib no dib dib ua lus npaum li no, tab no ces nws tab tau lub caij nyoog caij qab nrog me Hmoob luag leej tub rau zoo dhau li ntawd kom koj lub caij nyoog yuav rov nqus rau nqus neeb mus lawm tiag os me Hmoob luag leej tub. Cov rooj ntug dab tib no Hmoob sib ntxhe nkaus ntsuag no ntsuag khuab lab, tsis muaj tag tsav yam num tus nws tsav tsis tau kom muag, zaum no tsuas muab tau pob me mob su mob nplej nplog qhwv nas tsuag cov nkaus taw lawm kom npab, yog kom tshab ces kom nws ho muab los no mog, yog kom tsis tshab ces ua siab ntuj li ntev nkawd nws mus txog lub caij nyoog ua caij qab nrog me Hmoob luag leej tub rau zoo dhau li ntawd kom koj los mus nom su rau tes me yawg kab kom mus nco ces tib yus zoo rau nruab siab hais tias rooj ntug dab tib no tseem tshuav tag Hmoob sib ntxhe nkaus ntsuag no ntsuag khuab lab no me Hmoob luag leej tub. Cov rooj ntug dab tib no Hmoob sib ntxhe nkaus ntsuag no ntsuag qhib tsis muaj tag tsav yam num tus nws tsav tsis tau kom muag, zaum no tsuas muab tau pob me mob su mob nplej nplog qhwv nas tsuag cov nkaus rau lawm kom tej ces kom tshab kom nws ho muab los no mog, yog kom tsis tshab ces ua siab ntuj li ntev nkawd nws mus txog lub caij nyoog ua caij qab nrog me Hmoob luag leej tub rau zoo dhau li ntawd. ntawd kom koj los mus noj su rau tes me yaj kev, kom mus nco tsis teb yus zoo rau nco siab hais tias rooj ntug tab teb no tseem tshuav tag. Hmoob sib ntxhais nkaus ntsoog no ntsuag qhib no, me Hmoob luag leej tub zaum no kom yuav ua rau nkaus neeb mus deb deb, thaum plaws rau ntxeev ntuj puag lawm kom sab ceg ntxhi kom yuav mus puag lub niam lub xyoo ntab, kom mus ua xab nyeem tod lwm hli, ua lwm nyeem tod lwm zaus, yog leej tub nqus rau nkaus neeb ua dhau plaws rau ntxeev ntuj puag kuv sab ceg, nim mus nco tsis teb yus ntsoov es nqa kom niam kom txiv lub me kaus vim kaus ua tab, tab teb rooj ntuj puag nraud kaus mus khuav li nkaus peb ntxeev ntuj puag nraud no es kuv me niam hlob txiv hlob ruam ruag zoo yeej thab kom raws li ntais li ua pom thawb kev ruam yawm thawb kab es niam nkaus kaus sua ni yeej tau Hmoob sib ntxhais nkaus ntsuag no ntsuag khob lab li kuv no mus ciam kiag lawm kom nyab kuv mam sau siab yus zog es mus nrog kom ua lub neej nyob kom zoo zoo tas nrho li ib ntus hnub kub ib mus tuaj. Hais li tshav seb puag dim plawg txom me kev zos kev ntsuag lwm siab lwm ntsws ua yaj ntuj puag nraud qab no me Hmoob luag leej tub zaum no kom yuav ua rau nkaus neeb rov mus tsev ntshe kom yuav mus puag lub niam lub xyoo ntev ntev, kom mus xab nyeem rov lwm hli, ua lwm nyeem tod lwm zaus, yog leej tub nqus tom nqus neeb dhau plaws rau ntxeev ntuj puag kuv ces nim mus nco tsis teb yus ntsoov rau nruab siab nqa kom niam kom txiv lub me kaus vim kaus ua ntej, tab teb rooj ntuj puag nraud kaus mus khuav li nkaus peb ntxeev ntuj puag nraud no es kuv me niam hlob txiv hlob ruam ruag zoo yeej tsev, kom raws li ntais li ua pom thawb kab ruam yawm thawb kev niam nkaus kaus sua li yeej tau Hmoob sib ntxhais nkaus ntsuag no ntsuag qheb li kuv mus nrog lawm kom nyob rau ntxeev ntuj puag nraud ib es kuv mam sau siab zus nrog mus nrog kom ua ib yim neej nyob tshav ntuj ruam sib ntig es kom zoo tas nrho li ib ntus hnub qub ib mus tuaj. Hais li ci es sib puag dim plawg txom me kev zos kev ntsuag lwm siab lwm ntsws yaj ntuj puag thaum ub ces zoo zoo wb plees nkaus ntau lub lam xeeb no mus tuaj luag li ntxhi os. Zaj kwv txhiaj no yog tus muam lub npe hu ua Suav Lauj. Suav Lauj yog ib tug me nyuam ntsuag uas txom nyem heev, los raug niam hlob txiv hlob lawv tsev neeg tsim tso puag thaum nws hnub nyoog muaj 3 xyoos los tiav nkauj ntsug. Yog li ntawd, nws tau nyob tom teb tag nrho nws lub neej xwb, nws thiaj li los mus pov pob los raug niam hlob muab nees mis dua, tsis muab lub tsho khiab mis, muab nthuav rau lub ntiaj teb tsev. Niam hlob hais tias, koj los cem kuv rau hauv lub tshav pob, koj yuav noj yuav haus yuav noj yuav hnav, niag mis chom cos luaj npaum tsis taub ntoo ko, cas koj tsis mus ua koj hnav koj noj koj haus, koj los xyav kuv lub moo phem rau tej tshav pob no. Niam hlob thiaj tau muab niam hlob txhais tes los npuaj tus ntxhais Suav Lauj no lub qhov ncauj thiab lub qhov ntswg, nrhav ris sua thiab sis hlais rau hauv tshav pob, thiab nws npuaj tus ntxhais ntsuag no ob lub pob ntseg kom tawg thiab kom tuag mus. Tej kwv tij neej tsa uas laus seb nkawd kwv txhiaj ntawm lub tshav pob ntawd thiaj tau los muab tus niam hlob Txoov Tua Lauj lub siab lim hiam no thawb kom nws txhob ntaus rau tus ntxhais ntsuag no ntxiv lawm. Tus hluas nraug yog nws tus txiv tam sim no, lub npe hu ua Tuam Thoj. Tuam Thoj niam thiab txiv lub npe hu ua Neej Tsuv Thoj. Tuam Thoj yog ib tug hluas zoo neeg heev, lawv tsev neeg ua lub neej xws luag, tsis muaj txoj kev txom nyem. Tuam thiaj li tau muab Tuam txoj phua so hws los mus npog tus muam Suav Lauj no lub qhov ntswg thiab lub qhov ncauj, vim niam hlob npuaj ces cov kaus hniav mus teem rau daim di ncauj to tag lawm ces lub qhov ncauj los los ntshav, lub qhov ntswg los los ntshav, npuaj ob lub pob ntseg thiab sab plhu liab ploog npaum li ntshav yuav daw ntawd. Tij laug Tuam thiaj li tau coj tus me nyuam ntsuag ntshav ncauj ntshav ntswg sis lais ntawd hais rau ib tug niam phauj nyob rau ntawm tshav pob ntawd coj nkawd mus ntxuav. Thaum ntxuav tag lawm, tij laug Tuam thiab tus ntxhais ntsuag ntawd thiaj ua ib siab mus rau tom teb. Tij laug Tuam thiaj li ua ib siab mus npo tus me nyuam ntsuag Suav Lauj no los nrog tij laug Tuam ua neej. Zaj kwv txhiaj kuv nyuam qhuav hais ntawd yog zaj kwv txhiaj poj niam, tiam sis kuv yog tus hais dab neeg, ces kuv yog lub suab txiv neej hais ua kwv txhiaj poj niam. Zaj kwv txhiaj no yog niam Tuam Thoj hais puag thaum xyoo 1967 mus xiab rau thaum 8 moos sawv ntxov pub rau tij laug Tuam Thoj, tij laug Tuam Thoj rov qab los tsev. Ces zaj kwv txhiaj no hais thaum twb tsis tau yug kuv, nws ntev kawg nkaus li lawm. Ces peb muab mloog ua ib zaj dab neeg cia xwb, ua tsaug ntau na brother na, ua tsaug ntau na. Can I get some more? I lost all mine. Ok, ua tsaug, Txiv Diav, ua tsaug ntau rau koj na, ua tsaug ntau rau koj. Tseem yug mas thaj plaub kuv nuav lawm es kuv no tha le tsis tau. Tus hluas no lub npe hu ua Noob, yog Hmoob xeem Vaj Ncuav. Nws tuaj tham rau ib tug ntxhais Hmoob Thoj nyob rau peb zos. Tus ntxhais ntawd lub npe hu ua Maiv Liag Thoj. Noob thiab Maiv Liag Thoj nkawd tau ua nkauj ua nraug sib raug zoo thiab nkawd muaj txoj kev nkauj kev nraug loj hlob nyob rau sab nruab siab. Txhais tau hais tias nkawd tau noj ua ke, nyob ua ke thiab tau pw ua ke lawm. Noob thiab Maiv Liag nkawd txoj kev nkauj kev nraug nkawd ntseeg tau hais tias nkawd yuav daj kom tau thiab deev kom tau los sib sau ua ib lub neej, kom muaj tub muaj kiv, muaj zoo lub neej nrog noob neej ua hauv ntiaj teb no. Nkawd kev nkauj kev nraug nyob tau lawm ob xyoos rov rov qab. Thaum no Maiv Liag niam mam paub hais tias Maiv Liag tus hluas nraug yog leej twg. Maiv Liag tus hluas nraug yog Noob Vaj. Noob Vaj niam thiab txiv lub npe hu ua Zam Yeeb Vaj. Zam Yeeb Vaj nkawd, nkawd niam txiv ntawd ob leeg puav leej haus yaj yeeb tag nrho. Maiv Liag niam thiab txiv lub npe hu ua Tswv Riam Thoj. Tswv Riam thiab niam Tswv Riam nkawd tsis txaus siab, tsis nyiam tus vauv Zam Yeeb Vaj ntawd tus tub los ua nkawd tus vauv thiab tsis nyiam Zam Yeeb thiab niam Zam Yeeb nkawd los ua Tswv Riam Thoj nkawd tus poj cuag yawg cuav. Tswv Riam nkawd ntxub thiab nkawd tsis nyiam cov neeg quav yaj yeeb. Tais rooj plaws yuav tsum ris teev phij puab, ntsis plaub khov kho, ua luam nyuj luam twm, ua luam txhua yam luam loj li Maiv Liag niam thiab txiv Tswv Riam Thoj xwb. Zam Yeeb yog ib tug neeg quav yeeb, ob niam txiv quav yeeb, mus qhov twg los yuav ris lub twj kub lub nris nris ntaws ntaws mus rau tim teb, los tim teb los rau tom zos xwb los yuav sau twj kub lub nris nris ntaws ntaws los rau tom zos. Ua lub neej txom nyem khuab hlab, plaub hau ntxhov lauj vaub. Yog li ntawd, Tswv Riam Thoj nkawd thiaj txiav txim siab los cais nkawd tus ntxhais Liag thiab Noob Vaj nkawd txoj kev ua kev nraug, kom tiam no tsis pub nkawd sib tau. Yog nkawd yuav sib tau ces cia lwm tiam, es tsis txhob yog Tswv Riam Thoj nkawd tus ntxhais mas mam li tau. Tiam no ces tsis pub tau li. Tswv Riam thiab niam Tswv Riam nkawd tau cais nkawd tus ntxhais thiab tus ntxhais tus hluas nraug nyaum thiab heev tas zaj tas zog. Thaum tus hluas nraug tu siab thiab tus hluas nraug mus tsis tuaj lawm, ua rau leej muam Maiv Liag nco txog Maiv Liag tus hluas nraug ntawd heev, vim nkawd muaj txoj kev nkauj kev nraug rau sab nruab nrog lawm, tus hluas nraug tsis tuaj lawm, ces Maiv Liag tau poob kua muag thiab nco txog nws tus Hmoob txhua txoj hau kev kwv diaj txawv taws, nroj qoob nroj loo los nws quaj tsheej pluag rau nws tus hluas nraug tsis tuaj lawm. Leej niam pom tau hais tias leej niam tus ntxhais nco tus hluas nraug uas niam thiab txiv Zam Yeeb Vaj ntawd quav yeeb ntawd tus tub heev. Niam thiab txiv npaj siab los txwv los txiav thiab los cem tus ntxhais ntawd ntawm nkawd tus ntxhais nkawd yug. Leej niam tau hais rau tus ntxhais hais tias, zoo li koj xwb, nyob los hnyav av, ntxov tuag ntxov thawj thiab ntxov tuag ntxov tau zoo. Tsis mloog lus, tawv ncauj, tsis khuv xim kiag, zoo li koj tuag los tsis khuv xim li. Niaj hnub nim no qeej nruag nrov hauv zej hauv zos, nrov tim ntug zos los txog peb tsev xu rau nram qab zog lawm. Nrov nram qab zog los ncaj peb lub tsev xu rau pem hauv zos lawm. Cas tsis yog koj kiag, cia li tuag tsuag tsuag mus, qeej nruag nrov ob hnub peb hnub xwb mas xwb ces muab koj coj mus faus koj xwb ces tag koj ntsej muag zoo li koj lawm es yuav tsis nyuaj kuv lub siab ntxiv lawm. Leej niam thiab leej txiv tau muab leej niam leej txiv tus ntxhais uas nkawd yug rhe, ib tug ntxhais loj siab zoo nkauj thib tawb mos nyoos, txhua tus hluas Hmoob rib ntshaw, tiam sis kev nkauj kev nraug nyias xaiv nyias tus los mus nrog nyias ua nkauj ua nraug, nws thiaj xaiv tau tij laug Noob Vaj los ua nws tus. Thaum leej niam leej txiv tau cem nws txhua lub caij nyoog, thub rau qhov ploj qhov tuag rau lub caij nyoog ntawd. Tau hnub rau tom qab, Maiv Liag tau quaj thiab nco nws tus hluas nraug tsis tuaj lawm tiag tiag li ib ob peb lub hlis ntawd. Leej niam rov qab pom tus ntxhais quaj dua thiab, quaj rau tom txaj nco txog nws tus hluas nraug. Leej niam mus khaws xyeem muab tus ntxhais cem rau tom txaj nyob rau ib hmos ntawd. Leej niam hais rau tus ntxhais hais tias, kuv twb kom koj tuag no cas koj puas tseem ciaj thiab? Quaj mus rau txhua txoj hauv kev, tsis paub txaj muag rau lub ntiaj teb li. Koj nyuag hluas nraug ntawd, nyuag hluas nraug pluag quav yeeb caj ces noob phem noob quav yeeb xwb, cas koj yuav nco ua luaj? Kuv tsis xav pom koj niaj hnub quaj li ko lawm, ua rau kuv poob ntsej poob plhus poob ntsej poob muag, zoo li koj ces tuag zoo dua, nyob los hnyav av xwb. Zoo li koj tuag kuv tsis khuv xim li os Npliag. Koj tseem tshuav ob tug niam hluas thiab nkawd loj hlob los, nkawd yuav tsis cia rau koj, zoo li koj tuag mus, coj mus faus ib pawg av ces tag hnub ntawd ces tsis muaj hnub yuav ntsib koj ntxiv lawm. kuv yeej tsis quaj koj kiag, kuv tsis nyuaj koj kiag, kuv tsis khuv xim koj kiag. Ua rau leej muam Maiv Liag Thoj tau chim siab thiab tau teb leej niam ob peb lo lus tias zoo heev. Kuv tsis xav tuag los kuv txiv neb muab kuv tswj rau txoj kev tuag. Kuv tsis xav ploj los kuv txiv neb muab kuv tswj rau txoj kev ploj xwb. Pawg ntug nrov los txog peb tsev los xus rau tim ntug zos lawm. Luag tej luag tsis muaj txoj hmoo, koj muab kev yuam los yuam tau thiaj tuag, es luag thiaj hnov qeej ntuas nrov los txog luag lub tsev xwb. Hnub no kuv tsis xav kom tuag, kuv tsis tuag los neb yuav kom kuv tuag, es qeej ntuag nrov los txog neb tsev, es neb mloog peb plaub hnub ces zoo neb siab lawm. Hais rau neb na, qeej ntuag yeej tsis xu kiag li lawm ntag kuv niam. Ib hmos twg cov qeej ntuag nrov vij voog los rau hauv tsev, neb tsis nyiam quaj kuv kiag na. Yog neb tseem quaj kuv thiab mas kuv tsuag kua ntshav rau neb kiag. Tsis quaj kiag na, npaj no mas qeej ntuas nrov los tsis xu kiag lawm lauj. Tus ntxhais tau faib ib lo lus no tseg rau leej niam tag lawm, leej niam kuj ntshai, ces leej niam tau rov qab los puag tom txaj lawm thiab. Nyob rau hmo ntawd kaj ntug tag kis, tus ntxhais Liag Thoj thiaj txiav txim siab hais tias tuag zoo dua, nyob los niam thiab txiv lawv twb tsis hlub lawm. Ces yog ib tug ntxhais xwb, ntxov tuag ntxov raug zoo li niam thiab txiv nkawd hais lauj zaum no. Tag kis sawv ntxov, leej muam Maiv Liag Thoj thiaj li nqa tau ib rab muam txuas lub kawm thiab mus txiav ib kawm taws pub rau niam thiab txiv rauv ua kawm taws tu moo. Yog li ntawd Maiv Liag thiaj li tau sawv ntxov mus txiav tau ib kawm taws, cov tshuaj kuab taws nyuv los neeg tuag, qab kev qaum kev, kev kwv liaj txiv taws, kev mus liaj mus teb thiab thaj qub teb hlav ntsis liab tes vog nyob rau tej chaw zoo li ntawd. Leej muam Tswb Liag Thoj los yog Liag Thoj thiaj li tau mus de rau cov tshuaj kuab taws nyuv ntau ntau heev, nws muab tso rau nws lub plab tsho thiab tis kawm taws los txog tsev. Nws los muab cov taws ntawd txo rau nram qab tsib taug, cov nqeeb uas ntuj los nag los tsis ntub. Nws nqa lub kawm qhuav thiab rab txuas los rau hauv tsev, nws muab cov tshuaj kuab taws nyuv ntawd mus zais rau pem nws lub hauv ncoo txaj lawm. Nyob rau qhov ntawd thaum ua hmo noj tag, nws tau hais ib co lus tseg rau nws tus niam hluas lub npe hu Paj. Tus niam hluas lub hnub nyoog nyob thaj tsam li 12 13 xyoos, mis tseem tsis tau o thiab tsis tau txawj tham hluas nraug. Nws hais rau Paj hais tias, tag kis kuv yuav mus yuav txiv, koj nyob tshuav tus yau, niam lawv tsis hlub peb cov ntxhais, niam lawv hlub niam lawv plaub tug tub xwb. Koj nyob koj hlub tus yau na, tus yau lub npe hu Pluav, koj nyob ces koj hlub Pluav na, tsis muaj kuv lawm. Kuv mus yuav txiv zaum no mas kuv yuav tsis tuaj li lawm. Kuv mus yuav txiv hnub no ces ploj ntsej ploj muag hnub no, yuav txiv tag kis ces ploj ntsej ploj muag tsis tuaj seb kuv niam neb ib zaug ntxiv lawm. Koj nyob ces hlub hlub tus yau hlub Pluav na, tsawg qab ntau los muab rau nws noj tag, tsis seem koj txhob noj. Nco ntsoov kuv cov lus na, kuv yuav tsis tuaj seb nej ib zaug ntxiv lawm. Paj tsis paub txog tus niam laus cov lus hais tias mus sim neej tsis tuaj lawm. Ces Paj hais tias ua li ntawd koj mus yuav txiv lawm ces kuv mam hlub tus yau. Li ntawd tag xwb ob tug yau nkawd mus pw nkawd lub txaj. Leej muam Liag Thoj nws tiav tiav nkauj lawm ces nws pw nws lub txaj, xov nruab zoo zoo, lub qhov rooj nkag mus los hauv nws lub txaj, yuav npog ib daim ntaub koj mus ces qaws rau ib sab, los los qaws rau ib sab ces mus mus los los xwb. Nyob rau hmo ntawd nws yeej tos kom lig niam thiab txiv thiab nws tsev neeg pw tsaug zog tag lawm, nws mam muab cov tshuaj koj rau hnyuv pem rau hauv ncoo coj los noj thiab nqos rau hauv plab tag. Maiv Liag Thoj thiaj tau muab daim pam coj los vov nws zoo zoo pw saum txaj li tus tib neeg tsaug zog lawm. Yuav kwv yees li ntawm 30 rau 45 nas this tom qab ntawd, cov tshuaj nws noj ntau dhau, cov tshuaj huam heev, nws lub pas ntshav twb tawg, nws twb ntuav ntshav los mus lawm xwb. Ces nws thiaj tau huaj cheej, ces nws nrog nws daim pam poob saum txaj los rau hauv qab txaj. Nws los tuam raug nws cov nruab txaj uas xov nws lub txaj ntawd nrov kig kig kaug kaug. Leej niam yog tus dab ntub hnyav, leej niam tsaug zog lawm, tab sis leej txiv tseem hnov cov nruab txaj nrov rau tom tus ntxhais lub txaj tuaj. Leej txiv hais tias yog tus ntxhais nco nco tus Hmoob, tus ntxhais tos tus Hmoob tuaj, tus ntxhais qhib qhov nruab, es tus hluas nraug los nrog tus ntxhais pw rau tom txaj lawm, maj mam xaiv leej niam pob tw kom leej niam ua nchiav taw nqa yav tw taws tom qhov cub thiab nqa lub teeb los muab tus ntxhais thiab tus hluas nraug ntaus rau tom txaj. Tus ntxhais yeej puag hluas nraug tom txaj lawm, rau qhov lub txaj nrov nrov. Leej niam ua nchiav taw thaum tus ntxhais tsis tau noj tshuaj thiab lub ntuj tsis tau tsaus, tus ntxhais twb nqa rau ib tsuag taws coj los tso ntawm qab cub. Txhua txhua zaus nws yeej ua li ntawd, sawv los ces rauv taws ua mov noj xwb. Tsuag taws ntawd ua tsuag kawg, ua tag kis niam thiab txiv tau rauv lawm xwb. Nws yuav tsis tau rauv lawm vim nws yuav tuag rau hmo ntawd, ces nws nqa rau ib co taws nws txiav los tso rau ntawm qab cub ntawd. Peb Hmoob ua taws log yog ceg ntoo ncaj ncaj luaj nkaus ko txuas zoo zoo nplawm neeg, ntev nkaus li tus ko txuas ntau xwb. Leej niam maj mam taws lub teeb los tom txaj los, leej niam los khaws tau ib yam tog taws ntawd los mus qaws daim ntaub, yuav los muab tus ntxhais thiab tus hluas nraug ntaus rau saum txaj. Tab sis thaum tus niam los txog, tus niam tsom teeb saum txaj no tsis pom lawm. Leej niam tsis nco qab tsom hauv qab txaj, tus ntxhais huaj tseeb ces tus ntxhais nti, ces tus ntxhais mus rau sab tom qab txaj tom ub lawm ces leej niam tsis pom. Tab sis daim pam kuv zoo zoo, tus ntxhais twb yuav tuag, tus ntxhais twb ntub tag lawm, tawm hws ntub tag lawm. Leej niam tias, Koj txiv, koj niam hais tias koj niag ntxhais dev ntawd txaj nrov ua nqaj ua nqug twb puag Hmoob los ntawd cas ho tsis pom? Tsis pom lawm ces saib qhov nruab, yeej nrug qhov nruab, tus hluas nraug tuaj nyiag mus lawm lauj. Nrug tsom teeb qhov nruab saib puas pom, tsom teeb cov nruab txaj pem, taub hau nyuas txaj tsis pom nruab nrug qhov twg li li. Tsom hauv qab txaj, tej zaum nkawd qhib qab txaj tawm lawm xwb. Tsom hauv qab txaj no, ua, tus ntxhais pw ib pob hauv tiag, nyob rau tom no tuag no niam yog puag hluas nraug qhov twg, nws poob txaj xwb, lub niag txaj siab npaum no poob los rau hauv no ces tsis hnov thiab. Leej niam nthe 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 tus ntxhais tias, Cia li sawv mus pw saum txaj, cas yuav tsis paub txaj muag li lauj, niag hluas nkauj rog los pw dab tsi hauv av no, av no lub tag npaum tseem tsaug zog thiab. Cia li sawv mus pw saum txaj saum chaw, ntsiag to xwb. Tus ntxhais tig nraub qaum los tom no lub xub ntiag tig rau tim ub lawm, ua pam khov khov pw ib pob niag thooj ua ntsais. Leej niam hais li cas los tsis hnov, hais li cas los tsis hnov. Leej niam muab leej niam txhais ko taw twb rau tus ntxhais lub pob tw ua daim pam lwg taw rau tus ntxhais co co xwb, nyob rau tom no cas dab ntub yuav hnyav npaum li dab ntub ntxhw lauj. Leej niam thiaj li tau khaub ntshis mus muab daim pam rub khov khov tib chua daim pam plaj plaws los. Leej niam muab daim pam pov theem rau saum lub txaj. Leej niam tsom teeb no nrub, tus ntxhais npua ncauj ntshav ces si laim, pas ntshav twb tawg tag, qhov ncauj ces ntshav si laim ua npuas dhi. Tus ntxhais lub plhu twb dub tag lawm, twb yuav tuag ntawd. Leej niam hais tias, Koj txiv lauj, tsis yog nws puag hluas nraug pw hos, yog nws huaj ceej raug nruab txaj xwb, nws noj tshuaj lawm, huam tshuaj dhau lawm, koj tsij los nrog kuv pab, pab kuv cab mus rau sab nraud mus cawm lauj. Leej txiv thiaj ib tug nus dhia tom txaj los, muab tus ntxhais cab, muab lub niag pob tw luag hauv av tawm hauv lub txaj los rau nraum zoov ntawm tus ncej tas, Hmoob cov tsev yog tsev av xwb. Ntub tag lawm, tawm hws thiab kub npaum li hlua ncaig xwb. Yog li ntawd mus ce dej tim thoob coj los ywg rau. Muab lub tshob ce ob tshob dej coj los ywg, mas liag lub hauv siab ntub tag, lub plag tsev ntub tag. Qw zej zog kom zej zog tuaj nrog Tswv Riam nkawd cawm nkawd tus ntxhais noj tshuaj lawm. Cov hnov kuj hnov, tsis hnov tsheej tag hmo lawm, lawv tuaj tsis tau. Tuaj txog Tswv Liag twb yuav tuag, Tswv Liag twb ua tsis tau pa lawm, ib ruam ncauj, nyob nyob ib pliag ib ruam ncauj xwb. Leej niam tus ntxhais nkauj rog zoo nkauj rhiv. Leej niam npam rov qab nco quaj hais tias, Koj cia li haus tshuaj. Lawv muab ib co ntsev thiab ib co peeb nuav coj los tov rau ib niag maum tshob, peb Hmoob thaum ub tsis muaj khob, ces tov rau lub tshob dej, hais ib tshob dej ntawd lub thoob los ces muab peeb nuav thiab muab ntsev nchuav rau hauv, muab laub rau tus muam liag thoj ntawd lub qhov ncauj, tab sis cov tshuaj tsis mus hauv, cov tshuaj tawm tag rov qab rau ob sab kaum ncauj lawm. Leej niam hais rau Tswv Liag hais tias, hais rau Liag hais tias, Koj cia li haus cov tshuaj no kom tag tshob dej no, yog muaj txoj koob hmoov zoo kaj ntug tag kis, kuv mam kom koj tus hmoob tuaj coj koj mus nrog nws nyob, yog koj ntshaw nws dhau lawm tiag, es koj nrog nws mus, kuv tsis cem koj ntxiv lawm. Lo lus ntawd lig rau leej niam thiab leej txiv lawm peb hnub ntuj, lawm peb hnub kev. Laub npaum li cas los tsis nkag tus ntxhais lub plab lawm ces cov dej tawm tag. Ib pliag ntshis kwv tij neej tsa tuaj puv tsev, lub tsev ntub tag, leej niam lub nraub qaum pheeb tus ncej kas, lub pob tw hnav ris tiab txawj hauv av, muab tus ntxhais lub caj dab los khuam ntawm leej niam sab nce puab, thiab plhws lub taub hau tias, koj cas yuav tsis mloog lus li, kuv los cem koj dag xwb koj tseem yuav tuag tiag tiag li. Tus ntxhais ua ib siab tu siav nrho ntawm leej niam sab nce puab. Thaum tus ntxhais tuag lawm, mob leej niam lub siab, leej niam huaj cheej, leej niam yuav tuag thiab. Lawv lub tsev lub plag tsev muab dej ywg ntub tag, leej niam da lub plag tsev mas thoob plaws rau tom ub tom no. Leej niam da mus poob nkaus lawv lub qhov cos tus kwj tuav cos, leej niam mus poob rau hauv, mam li rub leej niam tawm rov qab los, leej niam los av tag. Leej niam tus ntxhais tuag lawm, tuag tib tug zaub nyoos ntawm ncej tas lawm. Zaum no qeej ntuag nrov los lawm, zaum no qeej ntuag tsis xu li thiab. Yog tias tus ntxhais hais ntag, kuv txiv neb xav xav nrov qeej ntuag nrov ces npaj no tsis xu kiag, nkag plaws ua peb tsev. Neb mloog zoo zoo saib qeej ntuag nrov li cas na, zaum no nrov los txog tsev ntag zaum no. Cov niam hlob niam ntxawm tuaj coob cawm tsis tau nkawd tus ntxhais. Tuag tsis tuag los tuag lawm ces nws yog ib tug ntxhais nkauj xwb, ces tias cov txiv neej yuav tsis tu zam rau. Cov tsij mus muab khaub ncaws los peb pab koj muab tus ntxhais tu zam rau, nws yog ib tug hluas nkauj xwb xwb. Leej muam Lig niam muab tau lub npej loos ntim nws cov khaub ncaws Hmoob coj los rau nws hnav ob lub ris ob lub tsho, muab ob daim nruab coj los pua nram nram lub plag tsev los yog lub rag tsev, muab tus muam Liag Thoj xyab ncaj ncaj rau ntawm plag tsev, tsis tau mus thov txiv qeej txiv nruas txiv qhuab kev li, tuag puag thaum ib tag hmo. Tus niam hluas hnub nyoog 13 xyoos hu Paj tau chim siab rau leej niam heev. Paj tau mus nrog Paj tus niam laus pw rau hauv lub plag tsev tuag. Tej niam hlob niam ntxawm mus muab Paj txhom coj los mus txhob pw li ntawd, pw li ntawd txhaum dab qhuas, nws tuag lawm. Paj tau tu siab kawg nkaus rau Paj niam thiab Paj txiv uas niaj hnub muab Paj tus niam laus cem ntawd thiaj tuag lawm. Zaum no cov kwv tij mam mus thov txiv qeej txiv nruas txiv qhuab kev tuaj muab tshib liag lub plag lub xaus los ua. Txiv qeej txiv nruas tuaj ces qeej ntuag nrov los zaum no tsis xu lawm, ntuj ntwg hauv tsev lawm ntag los zaum no zoo mloog kawg. Zoo mloog tas zog tas zog, niam tswv riam, xav xav hnov qeej nruas nrov ces zaum no nrov kiag ntag los zaum no, tsis xu lawm ntag los zaum no. Kaj ntug tag kis leej niam tau tu siab heev. Leej niam thiab leej txiv sab laj tsuag tsuag, tso kiag nkawd ib tug tub hlob mus raws tus hluas nraug tuaj, tsis ua plaub rau tus hluas nraug, kom tus hluas nraug tuaj seb xwb. Mus raws rau tus hluas nraug tuaj txog tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag. Tus hluas nraug txom txom nyem hnav ris tsho Hmoob, siv ib txoj hlab se yaj pw liab, txom nyem kawg kiag, nyob hauv lub neej tiam sis kev nkauj kev nraug loj hlob heev. Tus hluas nraug tuaj muab tus hluas nkauj plhws ib tog zuj zus. Tus hluas nraug muab kiag tus hluas nraug lub plhu los twb kiag ntawm tus hluas nkauj tuag lawm los tus hluas nraug lub siab yeej tsis kaj li. Nws kuj tsis ua lub suab nyiav, tab sis nws quaj ruj rhej ruj rhej, plhws tus hluas nkauj lub taub hau, dhau rau pag nram ko taw, plhws nram ko taw tim pem taub hau los nws tus hluas nkauj tu siav lawm, tsis yog tus neeg muaj sia lawm. Tus hluas nraug plhws thiab quaj txaus lawm, tus hluas nraug chim siab heev. Tus hluas nraug los thov tus txiv qeej ntawd. Tus txiv qeej los pam lub ntees tuag ntawd. Tus txiv qeej ntawd lub npe hu ua Npuag Vaj, yog Hmoob xeem Tsab Ncuab. Tus hluas nraug yog ib leej hluas nraug txawj qeeg ib yam li nws txiv. Nws txiv yog ib leej txiv txawj qeeg, tsuas yog haus yaj yeeb xwb. Tus hluas nraug thov tus txiv qeej npuag vaj tsab hais tias, kuv xav thov koj tso cai pub rau kuv tshuab ib zaj qeej rau kuv tus hluas nkauj, ua ib zaj qeej tus moos rau hauv wb zaj dab neeg kev nkauj kev nraug yuav tsis tau sib ntsib ib zaug ntxiv lawm. Tus txiv hlob thawj txiv qeej npuag vaj tsab hais tias, tau kawg, kuv mam muab kuv rab qeej rau koj tshuab. Ua cas tsuas hnov tej niam tej txiv tej puj tej yawm ib ob peb puas xyoo thaum ub hais dab neeg xwb, ua cas zaum no txawm yog koj thiab koj tus hluas nkauj tiag tiag los? Noob teb tias, yog, tus tuag ntawd yog kuv tus hluas nkauj. Nws niam nws txiv ib txwm cia thiab cem wb los tau li ib ob peb lub hlis no lawm. Txog thaum kawg kuv tus hluas nkauj khiav tsis dhau nws thiaj tuag lawm. Yog li ntawd kuv thov tshuab ib zaj qeej rau nws. Tus txiv qeej hais tias, tau kawg, yog li kuv muab rab qeej rau koj tso, kuv ua txiv qeej laus li no kuv tsis paub zaj qeej ko hab. Yog li ntawd koj tshuab no ces koj paiv tag koj mam li tshuab es kuv ntaus nruas, koj tshuab qeej. Tus hluas nraug hais tias, tus txiv hlob, kuv tsis pub ntaus nruas, cia kuv tshuab qeej nws thiaj hnov kuv cov paj qeeg. Yog koj xav nug los kuv paiv tag, kuv mam li tshuab. Ua li ntawd lauj. Lawv lub tsev kuj tsis loj thiab, cov kwv tij neej tsa tuaj pab nkawd zov nkawd tus ntxhais lub tsev tuag ntawd, ib txhia rau tom nraum zoov nyob nraum zoov, ib txhia nyob rau hauv tsev. Thaum ntawd kwv yees 9 moos thiab 10 moos yav tsaus ntuj lawm, neeg twb pw lawm lub caij nyoog ntawd, tsuas yuav tshuav kwv tij neej tsa cov zov ploj zov tuag lawm xwb. Thaum no muab rab qeej cev rau tij laug Noob Vaj, tus tub hluas txawj qeej ntawd. Noob Vaj muab rab qeej coj los puag nram xub ntiag thiab sawv nram lub qab nruas, thiab muab zaj qeej coj los paiv li ntawm no. Noob Vaj zaj qeej Noob Vaj paiv hais tias, kuv kuj yog ib tug txawj qeej thiab os. Zaj qeej paiv hais tias, tog nus qeej os, tog nus qeej os, ib oob nus qeej os, ib lo lo, ib lo lo, ib yuav tsaus ntuj tuaj ntawm rooj, yuav tsaus zuag tuaj ntawm ntsa os. Peb yuav tshuab peb yuav hais vim li cas ib xyoo no ib phem niam los tsib xyoo, ib noog liam ho yuav mus txeeb ib noog lub kab nuj si loob loob si li. Yuav mus yuav tsis tau, ntxhais nkaum lag los ciam tag nuj si loob loob si li. Ib leeg nyab vim li cas ib xyoo no ib phem niam los tsib xyoo, ib noog liam ho yuav mus txeeb ib noog lub zes ho nuj si loob loob si li. Yuav mus yuav tsis tau, ntxhais nkaum lag los ciam tag nuj si loob loob si li. Ib leeg xev vim li cas ib xyoo no puj qas niam siab tsis zoo, puj qas niam yuav los ciav puj qas niam, ib leeg ntxhais txoj kev hlub vim li cas ib xyoo no yawm qas txiv siab tsis zoo, yawm qas txiv yuav los cais, yawm qas txiv ib leeg ntxhais txoj kev nco puj qas niam, ib leeg ntxhais xav tej zos ho los tu siab puj qas niam, ib leeg ntxhais li yuav mus muab ib hauv tshuaj iab ntsaws li ntso puj qas niam, ib leeg ntxhais tes xub dab puj qas niam, ib leeg ntxhais ib txoj paj rub tag nrho puj qas niam, ib leeg ntxhais yuav tuag mus yuav tseg tau ib leeg niam, ib leeg txiv, ib leeg viv, ib leeg yau tsis sib ntsib puj qas niam, xav pes zog los tu siab puas qab niam, ib kuab ncauj poob kua muag los puas qab niam, yuav mus tshawb ib tsoos mas ho ib khau nthuav los rau puas qab niam, ib leej ntxhais los mus hnav ib tsoos mas ho los hnav txhim ib khau nthuav los rau txhua puas qab niam, ib leej ntxhais nce si los ib neeg dlaab neeg pem kuav nce si los ntxwg pem nyoog, tus ntaiv ntuj kaum qis puas qab niam, ib leej ntxhais yuav tuag mus yuav mus tas, ib niam txiab kuv me txiv yuav tseg tau ib leej niam ib leej txiv ib leej ntxhais tsis sib ntsib puas qab niam, xav pem zos los tu plawv puas qab niam, ib kuab ncauj poob kua muag sib puas qab niam, yuav mus tshawb ib tsoos mas ho ib tsoos nthuav rau puas qab niam, ib leej ntxhais los mus hnav ib tsoos mas ho los hnav txhim ib tsoos nthuav los hnav txhua puas qab niam, ib leej ntxhais nce si los ib neeg dlaab neeg pem kuav nce si los ntxwg pem nyoog, tus ntaiv ntuj kaum quag puas qab niam, yawm qab txiv ib leej ntxhais yuav tuag mus yuav mus tas, ib niam txiab kuv me txiv yuav tseg tau ib leej niam ib leej txiv ib leej viv ib leej ncaus nyob nplaj teb lug kua muag lug kua muag. Tus hluas nraug Zaj Qeej ces nws tshuab hais li ntawd lawm, nws paiv Zaj Qeej tag, nws mam muab Zaj Qeej coj los tshuav rau nws tus hluas nkauj nyob rau hmo ntawd. Thaum nws tshuab Zaj Qeej ntawd tag lawm, nws kuj hais rau Leej Muam, nws leej niam hais tias, kuv pab neb tu siab kawg, txawm kuv txom nyem los kuv yeej yug tau nws thiab kuv yuav hlub tau nws, vim neb ntxub ntxaug kuv thiab txoj kev txom nyem, neb npaj los txwv txiav wb txoj kev nkauj kev nraug, kom kuv tsis tuag los nws tuag, nws tsis tuag los kuv tuag, kom plam wb ib txwm nkauj nraug mus lub neej tiam no. Neb tau hais rau kuv lub pob ntseg hais tias, tiam no yuav tsis pub wb sib tau, qhov wb sib tau mas yog lwm tiam, ces tiam no wb tsis sib tau lawm tiag lauj zaum no, vim neb tus ntxhais tuag lawm. Kuv pab neb tu siab heev, kuv tshuab Zaj Qeej tag kuv mus pw nram nws qab zog ib tug txiv ntxawm no tag ces tag kis kuv mus tsev lawm. Leej niam tias koj tsis nrog peb zov mus los tsis zov, nws twb tuag lawm yog kuv tsis zov. Kuv twb tuaj tshuab Zaj Qeej tus mus rau nws lawm ces kuv yuav tsis zov lawm. Ua li ntawd, yog koj mus tsev lawm no ces ib tsug 13 hnub los yog ib lub hlis tas nti no xwb, wb yuav tos tshwj liag lub cev los nrov kauj vab kauj le kom nws tau mus thaij thiab, es nws thiaj tsis tu siab rau wb niam ua txiv. Yog qhov no wb xa mus tuaj txog koj no ces tuaj pab seb nws lub kauj vab kauj le, yuav tso nws lub kauj vab kauj le ua zaum kawg. Ua li ntawd, thaum twg neb tso nws lub kauj vab kauj le ces kuv li tuaj xauj nws ib pliag ua ib sim nkauj nraug txoj kev rau mus. Tus hluas nraug thiaj tau los mus tsev lawm. Tus hluas nraug lub npe hu ua Noob, yog xeem Vaj Ncua. Kaj dub tag kis sawv ntxov, Noob thiaj ua siab los tsev lawm. Nkawd tau muab nkawd tus ntxhais pam tau ob hnub thiab ib tav su, muab coj mus faus. Lub sij hawm ntawd, leej niam tau tag txoj kev cia siab. Leej niam hais tias leej niam tsis khuv xim, tsis quaj, tsis nyiav. Tiam sis txhua txhua hnub leej niam mus tom teb, lub caij nyoog ntawd yog lub 6 hli 7 hli ntuj, muaj muaj ntuj nag, tab tom cov dib ntsuab txi txiv thiab. Leej niam mus tsawg zaus, leej niam twb ris tau ib co dib los txog ntawm lub ntxa, muab lub kawm tso rau ntawm lub ntxa, muab li ib ob lub dib tso rau saum qaum ntxa, thiab leej niam los muab leej niam tus ntxhais quaj plhws ib lub pob zeb dhau ib lub pob zeb. Lawv tsev Hmoob Thoj no yog Hmoob Thoj, Hmoob Thoj txhim pob zeb, mus muab cov pob zeb ntawd plhws ib lub dhau ib lub, rho tej nroj tej tsuag, tsis tuaj ib tug nroj ib tug tsuag nram leej muam Liag Thoj lub ntxa li. Luag tej ntxa fab li fab, nroj tsuag loj hlob txim tib neeg, ho Tswb Liag lub ntxa ces tsis tuaj tug nroj li. Leej niam khuv xim txog leej niam tus ntxhais uas loj siab zoo nkauj mus tsis rov qab los lawm ces tuaj quaj ua lub chaw tu siab, tuaj nyiav ua txoj kev phem uas yus tsim yus tus ntxhais tuag kiag ntawm yus lub xib ntiag. Zaj dab neeg no pab leej niam thiab leej txiv Tswv Riam Thoj tu siab kawg nkaus rau nkawd tus ntxhais. Yug los tiav nkauj tsis muaj lub neej mus nrog luag ua, ua ib siab noj tshuaj tuag, ncaim rov qab lub ntiaj teb uas yuav tsis muaj Tswv Liag nyob ntiaj teb rau ib zaug ntxiv lawm. Zaj dab neeg niam txiv kiav ntxhais tsis pub ntxhais sib yuav los xaus li no. Ok, muaj dab tsi peb tham tau no yom kwv tij Hmoob sawv daws yom. Yog puab cov nruab nrab puab tsis yuav koj los lawv tsis ua caag, kuv mam yuav koj. Tiam sis kuv txib li cas koj yuav tsum ua li kuv hais os, yog koj los nrog kuv nyob. Yog kuv txib koj tsis ua li kuv hais ces kuv tsis yuav koj thiab na. Ntsuag hais tias ua li ntawd txiv hlob, koj txib li cas kuv ua li ntawd. Tag nrho tag kis txiv hlob muab rau ib rab khib thiab ib rab taus rau Ntsuag mus txhib kom tau ib khib taus los rauv. Ntsuag hais tias txiv hlob, txoj hauj lwm no kuv ua tsis tau. Vim kuv 5 xyoos xwb kuv tsis txawj phua taws, phua taws los tsis tawg vim kuv hnub nyoog tseem yau thiab kuv lub zog yau heev. Rab taus no yog neeg laus rab xwb, rab khib los yog lawv muab leej hu rab kab caum no yog cov neeg laus hauj lwm xwb. Kuv tsis txawj mus txiav taws, kuv tsis txawj mus phua taws, kuv tsis txawj mus ris taws, kuv ua tsis laib os txiv hlob. Kuv twb hais rau koj tag koj twb lees rau kuv lawm ne. Koj twb hais tias koj tsis tawv ncauj kiag li, kuv txib li cas koj ua li ntawd no ne, es kuv thiaj lees yuav koj. Ua hnub no kuv txib koj no koj ho ua tsis tau txoj hauj lwm ntawd rau kuv mas kuv tsis yuav koj lawm thiab. Ob, Ntsuag hais tias txiv hlob, txoj hauj lwm no kuv ua tsis tau. Kuv tseem me aiv npaum no koj yuav kom kuv mus txhib taws rauv taws los ris taws los rauv kuv yuav cas ua tau. Lwm hnub kuv loj 17 xyoo tej ntawd kuv thiaj li txawj ua. Kuv hnub nyoog 5 xyoo no kuv yuav cas phua rauv taws los rauv mas kuv ua tsis tau. Txiv hlob muab Ntsuag lub kawm uas Ntsuag ris Ntsuag niam Ntsuag txiv lub kawm los txog. Txiv hlob muab lub kawm rau Ntsuag, tawm mus, kuv tsis yuav koj lawm hab. Lawg taws rau Ntsuag tsa taw hlo, lawg ob peb ntig nphau. Ntsuag los txhos caug los muab lub qhov rooj kaw rau tsis yuav lawm. Mus thov neeg zej zog ib yim rau ib yim nyob. Mus thov ib yim dhau ib yim, peb tsis yuav koj, koj tseem me thiab nkim mov heev, peb yug tsis tau koj mov. Thov yim twg los tsis kam, thov yim twg los tsis kam, thov yim twg los tsis kam lauj. Zaum no lawv lub zos no muaj pua pua yim xwb, tsis muaj ib tug twg yuav lees Ntsuag yuav Ntsuag li li. Ob, yog tsis muaj twg yuav kuv no kuv yuav mus nyob qhov twg? Kuv rau tus txiv hlob lawm lawv tsis yuav kuv thiab, mus thov tus qhua lawm tsis yuav kuv thiab, kuv hnub nyoog yau npaum no, kuv yuav ua li cas noj, kuv ua li cas haus, kuv ua li cas yug tau kuv txoj sia, kuv yuav mus nyob rau qhov twg? Tshuav ib tug niam phauj poj ntsuag, poj ntsuam los yog poj ntsuag, muaj txiv tab sis txiv tuag lawm tsis muaj me nyuam li, nws twb laus tsawv lawm hab. Nyob puag nram qab zog, lub tsev me me aiv khaub khaub hlab kawg nkaus li nyob puag nram qab zog xwb. Tshuav tib tug niam poj ntsuam ntawm lub tsev lawm xwb lauj, tsis tshuav leej twg li lauj zaum no. Ab, tsis tau tsaus ntuj tej zaum ntshe tus niam phauj ntawd tsis tau los tsev, tseem mus nto qoob nto loo lawm. Nyob tom hav fab tod, tus niam phauj poj ntsuam ntawd los seb mus thov seb nws puas kam lawm xwb. Nws nyob nyob seb rawv tus niam poj ntsuam ntawd lub qhov rooj, niam poj ntsuam los teb los lawm tiag lauj. Zaum no niam poj ntsuam los qhib tau qhov rooj mus rau hauv tsev muab qhov rooj kaw rau. Ntsuag nyob nyob ib pliag niam poj ntsuam los rauv rau taws cig rau saum nws lub qhov muag tsev. Nco nco pa lawm, tej zaum niam poj ntsuam npaj nws qhov hauj lwm tag lawm, mus thov nws seb nws puas kam kuv mus nrog nws nyob. Ntsuag lub khaub hlab lub neej 5 xyoos tim lub mos kawm yog nws niam nws txiv lub kawm, thiab ib rab hlau thiab ib rab mos txuas, yog niam txiv li qub txeeg qub teg. Nws los txog ntawm niam poj ntsuam lub tawv rooj lub qhov rooj tag, nws los txhos caug rau ntawm niam poj ntsuam lub qhov rooj tag, ces muab nws sab tes mus khob niam poj ntsuam lub qhov rooj toog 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 no. Niam poj ntsuam hais tias, Leej twg ne, rau khob qhov rooj? Ntsuag hais tias, Niam phauj, twb yog kuv xwb. Tus niam poj ntsuam ntawd los qhib kiag qhov rooj no, niag ntsuag ceb muag khaub hlab tim lub mos kawm txhos caug rau nraum zoov. Niam poj ntsuam hais tias, Me tub, cas koj lam tuaj txhos caug rau ntawm kuv lub tawv rooj ko, yog koj xav tuaj thov dab tsi? Ntsuag hais tias, Niam phauj, nyob rau hauv lub neej tiam no, lub neej txheej no, lub neej sim no kuv tsis muaj txoj hmoo zoo, kuv nqa tau ib daim ntawv ntuag los ua ntsauj ua ntsuag. Kuv puj kuv yawm nkawd yug tau kuv txiv lawv xya leej kwv tij, kuv txiv thiab kuv niam ob tug yog tus tub ntxawg thib xya kiag. Nkawd yug tau kuv ib leeg nkaus xwb, tsis muaj txoj hmoo, kuv niam kuv txiv tuag tag lawm. Thaum kuv txiv yuav tuag, kuv txiv hais tias yog kuv txiv tuag lawm ces kom kuv mus nrog niam hlob txiv hlob lawv nyob. Tab sis thaum kuv txiv tuag tag lawm ces kuv mus thov cov txiv hlob, tsis muaj ib tug yuav kuv li ntawm lawv rau leej ntawd. Kuv mus thov tsis muaj ib tug yuav kuv, zaum no kuv mus thov neeg zej zog los nrog lawv nyob, lawv tsis yuav kuv li thiab, lawv tias kuv me me, nkim mov, lawv yug tsis tau mov rau kuv noj, lawv tsis yuav kuv. Kuv thov pem hauv zos tim nkaus nram qab zog tshuav koj tib lub tsev no lawm xwb tus niam phauj. Thov koj yuav kuv los mas, koj twb tsis muaj txiv thiab, koj tsis muaj me tub me nyuam thiab. Kuv niam kuv txiv twb tuag tag lawm ces kuv los ua koj tus tub, koj ua kuv niam koj puas kam? Lub sij hawm no kuv tseem yau heev, es kuv los thov koj es koj ua mov yug kuv, kom kuv loj hlob. Lwm hnub kuv loj tiav txiv lawm, kuv mam li ua mov yug koj rau yav laus, koj puas kam? Tus niam poj ntsuam hais tias, Kam kawg me tub, sim nco ntsoov koj cov lus lawm. Kuv ua koj yug thaum koj yau yau no mus txog nrog hnub koj loj tiav txiv, ces thaum ntawd kuv ho laus lawm lauj, ces thaum ntawd koj ho ua yug kuv mus rau yav laus nawb. Ua li ntawd, tus tub ntsuag tau txhos caug thiab thov tus niam poj ntsuag txom txom nyem khaub hlab nram qab zog. Zaum no niam poj ntsuag kuj lees yuav tub ntsuag khaub hlab lawm lauj. Tuav tau tub ntsuag txhais tes thiab coj tub ntsuag los rau hauv tsev, muab tub ntsuag lub kawm txos. Niam poj ntsuag txom txom nyem, tsis muaj qaib npua tsis muaj tsiaj txhu, noj mov ntse dej, ntxuag qhiav ntse ntsev. Niam poj ntsuag muab qhiav ntse ntsev thiab muab mov ntse dej rau ntsuag thiab niam poj ntsuag nkawd noj txhua txhua hnub. Sawv ntxov nkawd tuaj mus liaj mus teb los hauv plawv zos rau pem plawv zos mus liaj mus teb. Neeg zej zog tej me tub me nyuam tawb pob zeb thiab ntaus tub ntsuag taub hau o pob thiab ntshav si laim thiab txawb niam phauj poj ntsuag txom nyem khaub hlab tsis ntshav tsis kauv, pluag li ntsuag thiab ntsuag niam nkawd tsis txhob los hauv plawv zej plawv zos, tub qaug luag cov neeg muaj lub neej ntawd. Niam pluag thiab zoo li nkawd kom mus puag nram qab zog hla hav zoov, mus teb puag tim ntawd thaj teb xwb. Tib hnub ntawd los ntsuag niam hais rau ntsuag tias, Me tub, neeg zej zog ntxub ntxub wb heev li, wb txhob mus hauv zos lawm, wb lug kev mus qab zej hauv zos mus xwb. Es kuv tub txhob tu siab nawb, muaj hnub txom nyem yuav muaj hnub zoo xwb, yog lub ntuj pab yus. Ntsuag tias, Kuv niam, kuv yuav li koj hais. Ntsuag los nrog niam poj ntsuag nyob, thaum ntsuag los ntsuag lub hnub nyoog muaj 5 xyoos. Ntsuag los nrog niam poj ntsuag nyob tau 4 xyoos ntxiv, suav ua ke ntsuag muaj 9 xyoos rau xyoo 9 ntawd. Ntsuag niam, niam poj ntsuag hais tias, Me tub, koj lub hnub twb muaj 9 xyoo lawm ces hais li no rau koj, wb txom txom nyem heev. Muaj ib tug kwv qeej nyob ntuj sua deb kev ntev cuaj hnub kev deb. Kuv xa koj mus kawm qeej, ces tsis txawj dab tsi los tsuas kuv tub yog ib tug tub txawj qeej xwb ces nyaj yuav pab tau kuv tub lawm hab lauj, ces kuv xa koj mus kawm nawb. Ntsuag hais tias, Kuv niam, koj tso siab rau kuv mus kawm tau los? Tau kawg. Tsawg xyoo los xij peem tsuav koj kawm kom tag, noob neej kev cai qeej tag ces kom tus kwv qeej ntawd ntaus xov, muaj neeg dhau kev los ces ntaus xov rau kuv, muaj neeg dhau kev tuaj mus rau tom koj, kuv mam tuaj tos koj los tsev. Ces rau siab mus kawm no me tub na, tag kis muaj neeg yuav dhau zej dhau zos mus cuaj hnub kev wb yeej nrog lawv mus lawm. Ua li ntawd, tag kis tus niam poj ntsuag tau tuav txhuv thiab nqa lauj kaub ua mov noj rau yam kev yam ncua nrog npoj mus, xa ntsuag mus kawm txuj kawm ci kawm qeej nyob rau kwv qeej ntuj hnub, cuaj hnub ntuj deb kev ntev. Xa ntsuag mus txog tus kwv qeej, tus niam phauj ntawd hais tias, Leej kwv qeej, wb yog ob niam tub ntsuag txom nyem heev. Tes taw lug tug ntsia saum ntuj los huab, ntsia hauv av ces yog tshauv lawm xwb. Thov koj pab qhia kom kuv tus tub txawj. Hnub qab nram lub ntsis, yog wb npaj tau nyiaj txiaj, wb mam tuaj them koj cov nuj nqis rov rau tom qab. Tseem yuav tsawg niaj tsawg xyoo los thov koj qhia kuv tus tub kom txawj qeej. Tus kwv qeej hais tias, Tau kawg, kuv mam li qhia koj tus tub kom txawj, txhob nyuaj siab. Tag kis muaj npoj yuav mus tsev koj nrog npoj mus tsev. Kuv qhia koj tus tub txawj qeej pes tsawg xyoo los xij peem, thaum twg nws txawj lawm, kuv mam ntaus xov rau koj es muaj npoj dhau rau peb sab teb chaws koj mam tuaj tos lawm. Ua li ntawd, zaum no niam phauj poj ntsuam ntawd xa ntsuag tuaj cob rau kwv qeej xwb ces niam phauj poj ntsuam rov qab los tsev lawm lauj, nrog npoj rov qab los tsev lawm. Thaum ub dab tsov hlob hlob, koj mus tsis tau koj ib leeg, dab tsov tom, nrog npoj coob coob mas dab tsov tsis los tom, ces mus qhov twg mus npoj xwb. Thaum ub ntawd, zaum no ntsuag tau nrog kwv qeej nyob. Ntsuag kawm tau peb lub xyoo thawm thawm mus rau xyoo plaub txog nrab xyoo xwb. Peb Hmoob hais tias yog 3 xyoos thiab 6 hlis. Ntsuag txawj tag lauj, ntsuag yog ib tug kwv qeej laus kiag lawm lauj zaum no. Dhia qeej ib puas tsav yam nyuag xub nyuag pluas, ib puas tsav yam hu ua kev qeej xwb ces ntsuag txawj txaus txaus lawm lauj. Tus kwv qeej hais tias, Me tub, koj txawj qeej txaus lawm ces kuv muab ib rab qeej phij cuam pub rau koj. Mus nawb, nco ntsoov mus ua neeg tsim txiaj lwm hnub zoo. Rov qab tuaj pauj xib hwb kwv qeej cov txiaj ntsig uas xib hwb qhia koj na. Nco ntsoov lauj. Ua li ntawd, muaj neeg dhau kev ces tus kwv qeej ntaus xov los rau leej niam phauj poj ntsuam hais tias, Koj tus tub kawm qeej tag lawm ces tuaj tos rov qab mus tsev. Niam poj ntsuam thiaj nrog npoj tuaj tos tau tub ntsuag rov qab mus tsev. Ntsuag txawj qeej lawm lauj. Thaum ntsuag tuaj, ntsuag muaj 9 xyoos, tuaj kawm 3 xyoos thiab 6 hlis ntxiv ces ntsuag muaj 12 xyoos thiab rau lub hlis lawm lauj zaum no. Ntsuag thiab ntsuag niam nkawd nyob ua lub neej txom nyem rov qab zog. Ntsuag loj hlob lawm ces ntsuag twb txawj mus pab ntsuag niam nrauj qoob nrauj loo lawm ntag zaum ntawd. Ntsuag los nyob tau li ntawm 5 xyoos ntxiv rau ntawm 12 xyoos rau 13 xyoos ntawd, ntsuag loj tiav txiv 18 xyoo lawm lauj zaum no. Ntsuag ua qoob ua loo, ua txhua yam tau raws lub siab xav li leej niam poj ntsuam txoj kev ntshaw lawm zaum no. Neeg zej zog mas ntxub ntsuag niam ntsuag thiab ntsuag heev, tsis pub nkawd hla zej hla zos, mus hav zoov hav tsuag mus xwb, tsis pub kom pom nkawd lub ntsej lub muag li li. Nkawd nyob thooj zej koom zos los neeg zej zog ntxub ntxub nkawd niam tub ntawd heev. Nkawd mus ua teb mas nkawd mus hav zoov hav tsuag mus lawm xwb, nkawd yeej mus tsis tau hauv zos mus li. Yus neeg pluag, neeg txom nyem, neeg khuab hlab, luag cov muaj zoo neej ua luag ntxub yus heev. Muaj ib hnub thaum ntsuag Hmoob Noog nyuag 18 xyoos, ntsuag thiab ntsuag niam nkawd mus nrauj qoob nrauj loo, mus txog rau tom qhov chaw nrauj qoob nrauj loo, yuav hla ib tug me dej loj mus rau tim thaj teb. Tuam tsam nag dej loj li loj, daj rhuv pog pem hauv dej rau nrad qab deg, nthwv loj nthwv yau los xwb. Ntsuag niam hais tias, Me tub, hnub no ntshe hmoov yeej tsis zoo, wb mus nrauj tsis tau qoob tau loo, dej hlob heev. Wb nyob qhov no ib pliag seb dej puas nqig, yog dej tsis nqig ces wb mus tsev, hnub puav dej nqig tag wb mam tuaj wb thiaj hla dhau tus dej no, tus dej loj heev lawm mus tsis tau. Ua li ntawd mas kuv niam, yog wb nyob tos ib pliag seb dej puas nqig. Ua li ntawd, ntsuag thiab ntsuag niam nkawd txawm nyob rau ntawm ntug dej ntawd. Ntsuag txawj qeej heev ces ntsuag mus qhov twg ces ntsuag nqa rawv ntsuag rab qeej, xyab qeej lias taug kev nrog ntsuag niam mus nrauj qoob nrauj loo. Qoob loo tag tsaus ntuj, xyab qeej lias tom teb los rau tom zos. Noob neej tsis muaj tus paub hais tias ntsuag yog ib tug kwv qeej li. Ntsuag niam thiab ntsuag nkawd nyob ntawm ntug dej ntawd ntsia phau hauv dej npaum li cas los tus dej tsis txawj nqig li, tsuas muaj loj zuj zus tuaj xwb. Ua cas ntsia ntsia no cas muaj ib tug maum ntshuab dub tuag raws dej nqis hav. Tus dej ntawd muab tus maum ntshuab dub tuag ntawd tshoob los mus khuam rau ntawm ntsuag niam thiab ntsuag nkawd lub xub ntiag ntawm ntug dej ntawd. Ntsuag niam muab tus ntshuab dub ntawd coj los ntxeev seb tus ntshuab dub ntawd ib ce doog tag, nqaij ntuag tag, tus ntshuab dub ntawd thiaj tuag lawm. Twb yog ntshuab nyob rau nruab deg, ua cas tseem tuag nruab deg thiab? Ab, me tub, tus ntshuab no ntshe yuav tu siab thiab yuav txom nyem npaum li koj thiab kuv. Hais li no los kuv tub twb txawj qeej ces wb ua ib lub cev pheeb suab tso, wb mus txhom ob tug khauj khaum, ib tug ua tus khauj khaum qaib tsa nees, qaib npog ncoo, ib tug khauj khaum ua tus npua tsa nees. Wb muab tus maum ntshuab no pam ib nyuag tav su wb mam coj mus faus, ntshe nws yuav tu siab thiab txom txom nyem npaum li wb os me tub. Ntsuag hais tias, Kuv niam, koj hais li cas ua li ntawd? Ntsuag txawm zoj zeeg mus txiav xyoob txiav nplooj tsawb los ua tau ib lub nyuag tsev nplooj sawb nplooj tsawb rau nram hav zoov ntawm ntug dej. Txawm muab tus maum ntshuab coj los pw, ces ntsuag txawm muab tus maum ntshuab ntawd coj los pam ua ib lub plag lub xaus rau nram ntug dej ntawd. Tshuab qeej tu siav tag, tshuab qeej tsa nees muab tus khauj khaum tua rau tag, tshuab qeej tsa nees tag, tshuab qeej cob tsiaj, kuv yog ib tug txawj qeej hab, kuv yog ib tug kwv qeej hab na kuv. Cob tsiaj tag, ces mam li tshuab qeej tshais, qeej su, qeej hmo tag, ces tshuab qeej sawv kev muab tus maum ntshuab ntawd coj mus faus rau ntawm ntug dej, txiav tau rau daim nplooj tsawb, khawb qhov puag pem qhov siab siab pem no, muab rau rau daim pua hauv qab ntxa, muab tus maum ntshuab pw rau hauv, muab peb daim nplooj npog thiab muab av npog rau, muab tus maum ntshuab dej tshoob ceeb los faus muaj lub ntxa lawm. Ntsuag thiab ntsuag niam nkawd rov qab los tsev, vim dej tsis nqig, hla tsis tau tus dej mus nrog qoob nrog loo. Ntsuag thiab Ntsuag niam nkawd tsis paub dab tsi hlo li, nyob rau peb lub hlis rov qab, ua ciav muaj peb leej tub huab tais caij nees huab cua qaum ntuj tuaj nres rau ntawm Ntsuag lawv lub zos. Peb tug tub huab tais ntawd nug ib lub tsev dhau ib lub tsev hais tias, nej lub zos no puas muaj ib tug hluas lub npe hu ua Tub Ntsuag Khuab Hlab? Lawv tias muaj kawg, nyob rau qhov twg? Nyob puag nrad. Huab tais peb tug tub ntawd txawm nug ib yim dhau ib yim, ib yim dhau ib yim, lawv caij peb tug nees dawb paug, lawv peb cim ris tsho los yog ntaub tsuj ntaub npuag, niag neeg kev ris tsho xwb. Nug ib lub tsev zuj zus, ib lub tsev zuj zus los txog nram Ntsuag thiab Ntsuag niam nkawd lub tsev. Ntsuag thiab Ntsuag niam nkawd nyob rau hauv tsev kaw qhov rooj. Lawv peb kwv tij ntawd tseem nyob rau nraum nkawd qab tsib taug. Tus tij laug hlob txawm los khob Ntsuag thiab Ntsuag niam nkawd lub qhov rooj tag, dawj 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 dawj. Ntsuag niam hais tias, yog leej twg ne? Tus tub rau khob qhov rooj ntawd hais tias, leej niam phauj, yog kuv na. Ntsuag niam tuaj mus qhib qhov rooj, ua cas peb tug nees no hnav ntaub tsuj ntaub npuag, caij peb tug nees, yog nees qaum ntuj xwb tsis yog nees ntiaj teb li li. Ntsuag niam hais tias, peb tug me tub, nej tuaj qhov twg tuaj? Cas nej hnav tsoos tsho txawv, nej cav nqaij daim tawv txawv, nej peb tug nees txawv yog nees huab cua xwb, es tuaj dim li ko es nej tuaj qhov twg tuaj? Peb tug tub vaj ntxwv ntawd hais tias, peb tuaj qaum ntuj ceeb tsheej tuaj. Ua nej tuaj dab tsi? Peb yuav tuaj nrhiav peb niam lub ntxa. Kuv txiv thiab kuv txiv tus niam yau nkawd lub siab tsis tiaj plawv tsis tus. Kuv txiv yuav niam yau los ces kuv txiv thiab kuv txiv tus niam yau nkawd txawm txiav txim siab muab kuv niam yog tus niam huab tais hlob hlob tua pov tseg, muab dov rau qhov ntuj saum ub los rau ntiaj teb no lawm. Kuv niam poob los mas hnov huab cua xa moo lug tuaj rau peb hais tias, yog neb muab peb niam coj mus faus muaj lub ntxa lawm, mas peb xav tuaj pom peb niam lub ntxa thiab, peb yuav tuaj ua neb tsaug. Yog li peb niam lub ntxa nyob qhov twg? Ntsuag thiab Ntsuag niam nkawd tsis paub lauj. Nkawd tsis nco qab txog tus maum ntsuab nkawd faus rau peb lub hli lawm, tab sis lawv hais tias lawv niam ntawd ces nkawd tsis tau faus tib neeg tsis tau pam tib neeg li lawm. Nkawd nco tsis txog li lawm. Neb yeej tau faus xwb xwb. Ua li nej niam yog dab tsi? Peb niam yog ib tug maum ntsuab. Ub, yog lawm lauj, yog li ntawd peb lub hlis dhau los lawm wb pom ib tug maum ntsuab tshoob ceeb dej tshoob ceeb los, mas wb tau muab pam ua lub plag lub xaus, tua ob tug khauj khaum coj los pam nws nteem ploj nteem tuag, muab nws faus muaj ntxa lawm tiag los mas. Tus ntawd yog nej niam los? Yog peb niam lauj. Ua li ntawd wb mam coj nej mus saib. Ntsuag thiab Ntsuag niam nkawd tau coj peb tug tub huab tais ntawd mus txog rau nram ntug dej. Ua cas thaum nkawd faus lub nyuag ntxa me me lub nyuag pob ntsaum, peb lub hlis tom qab nkawd mus nrauj qoob nrauj loo tsis txog lawm, cas npaj no mus txog lub niag ntxa loj ua luaj luaj nkaus lub pov roob. Ntsuag niam hais rau peb tug tub ntawd hais tias, lub ntxa yog lub no, thaum wb faus mas me me xwb, tab sis nim no loj loj li no lawm. Lub tsev pheeb suab, wb ua lub tsev pheeb suab vov nplooj tsawb, nyuam qhuav daj thiab lwj tag no xwb. Lub tsev thiab cov ncej cov qhab no yog wb ua lub tsev los pam nej niam ntag. Cov tub huab tais peb leeg ntawd lawv txawm yog tub huab tais los, lawv los txhos caug ua Ntsuag thiab Ntsuag niam nkawd tsaug rau tom ntug dej tod. Thaum ua tsaug tag lawm, peb tug tub huab tais hais tias, leej niam phauj, Hais li no rau koj ntawd, koj rov qab mus tsev, tso peb coj koj tus tub mus rau qaum ntuj, coj mus ua ib lub rooj mov rooj qaig rooj hno los tiam koj tus tub tag, mas peb mam xa koj tus tub rov qab los tsev. Qhov no tsuas yog peb txhom cog qhuav ntawm ntug dej no ua tsaug xwb. Peb yuav pam koj tau ib toog qaij rooj hno, tua tsiaj tua txhu, hu laj mej pej xeem sawv daws tuaj nrog peb peb tug kwv tij ua koj tus tub tsaug. Vim koj tus tub thiab nej ob niam tub muaj pluaj siab dawb siab zoo, muab peb niam coj los pam tau ib lub ntees dab ntees qhua zoo ntsiag los puav tas nce txawv, muab peb niam mus faus muaj zoo looj mem toj. Yog li ntawd, peb thiaj hnov hluav taws xa nrog huab nrog cua tuaj paug peb pob ntseg. Hnub no peb tuaj nrhiav tau peb niam tuag mus ntxas lawm tiag, mas peb yog niam huab tais hlob peb tug tub. Kuv txiv thiab niam yau nkawd muab peb niam tua thiab muab peb niam dov qhov ntuj poob qhov ntuj los rau ntiaj teb. Nej ob niam tub thiaj khaws tau peb niam coj mus ua lub plag lub xaus ntsiag rau puag tas nce txawv thiab muab peb niam coj mus faus muaj zoo ib lub me toj me ntxas lawm. Mas zaum no peb yuav coj npawg ntsuag mus rau qaum ntuj mus ua nws tsaug tag tso, peb li xa nws rov qab los tsev. Leej niam phauj yog ntsuag niam tias, Me tub, nej peb tug tub huab tais, kuv tus tub yog leej tib neeg, nej yog neeg qaum ntuj, kuv tus tub mus puas tau? Tau kawg. Ua li nej puas xa kom tau kuv tus tub rov qab los tsev los ciaj neeg thiab tsis pub kom sim nqaij sim txha? Lus Hmoob hais tias sim nqaij sim txha, tsis pub kom mus ploj mus tuag, mus ciaj yuav tsum xa tus neeg ciaj ciaj rov qab los xwb. Hmoob hais tias tsis pub kom sim nqaij sim txha. Peb tug tub huab tais hais tias, Leej niam phauj, peb coj mus lawm peb tsis pub kom sim nqaij sim txha, peb xa rov qab los zoo li tus peb thaum mus no ntag. Peb coj mus ua tsaug peb xa rov qab los rau neb, xa rau koj ua niam. Ua li ntawd, leej niam tau rov qab mus tsev lawm, peb tug tub huab tais no tus tub hlob txawm muab ntsuag raws pov rau ntawm tus tub huab tais hlob lub nraub qaum caij ib tug nees huab cua, ntxuaj tis li tho ya nrov voog pog qaum huab lawm lauj. Lawv muab ntsuag mooj ces ntsuag tsaug zog lawm. Thaum ntsuag tsim los ces ntsuag twb txog qaum ntuj mus pw huab tais lub txaj uas ntsuag nyob lev tsuj lev npuag lawm xwb. Ntsuag tsim los, peb tug tub huab tais hais rau ntsuag tias, Leej npawg, koj tsaug zog lawm tab sis peb twb tuaj txog chaw lawm ces txhob ntshai dab tsi. Koj nyob qhov no, muaj ntxhais mab ntxhais qhe nqa mov rau koj noj, sau luaj kuab rais diav mus ntxuav, muaj ntxhais tu vaj tu tsev, muaj ntxhais hloov pam hloov chaw rau koj pw, muaj ntxhais nqa dej rau koj ntxuav muag, txhua yam tag nrho li li, muaj ntxhais nqa tsoos tsho rau koj hloov tag nrho li li. Koj nyob peb hnub tom ntej no, peb ua koj tsaug tag, peb mam xa koj rov qab mus tsev. Ua li ntawd, ntsuag nyob tau peb hnub, huab tais qaum ntuj cov tub txib laj mej pej xeem tuaj coob li coob rau ib lub nram huab tais, tuaj tua 12 tug nyuj, 12 tug twm, pam rau nqaij tau hno, hu tej nom loj nom yau tuaj puv rooj thiab ua ntsuag tsaug. Thaum ua ntsuag tsaug tag lawm, peb tug huab tais tus tub hais tias, Leej npawg, ua koj tsaug tag lawm, thov koj nrog peb nyob peb lub hlis thiab, peb mam kom xa koj mus. Ua li ntawd, peb lub hlis ntawd lawv qhia txog kev nom kev tswv, qhia txog txij yuav ua nom ua tswv, yuav los kav laj mej pej xeem txoj cai yuav qhia li cas, vim lawv yuav muab txoj koob hmoov rau ntsuag yuav los ciaj nom ciaj tswv lub ntiaj teb no. Thaum lawv qhia txoj kev cai rau ntsuag tag lawm, lawv peb tug kwv tij rov qab xa ntsuag rov qab los, tab sis yawg tau tus nees tag nrho yog lawv rau tus nees diam. Peb tug nees ntawd yog peb tug nees rau lawv peb tug kwv tij caij, ib tug nees rau ntsuag caij yog plaub tug, ob tug nees yog thauj nyiaj thauj kuv, ib tug yog thauj nyiaj, ib tug yog thauj kuv. Qaum ntuj los rau ntsuag thiab ntsuag niam nkawd. Rau tus nees qaum ntuj thauj nyiaj thauj kub thiab thauj ntsuag lawm, nrog Vwj Pog qaum ntuj los tsaws rau ntawm ntsuag niam qab tsib taug. Tsaws tej nta nyiaj nta kub mus rau hauv tsev tag lawm, peb tug huab tais ntawd hais tias, Leej npawg, hais li no rau koj nawb, koj yog ib tug tub ntsuag txom nyem heev, mas peb los txhawb koj los tsa koj lub neej kom zoo, vim koj tau muab peb niam ua ib lub ntees dab ntees qhua zoo heev, coj peb niam mus faus rau ib lub zoov looj me toj heev, mas peb thiaj los txhawb kom koj ciaj nom ciaj tswv. Koj ntsia tim toj tid seb, yim noob neej uas txom nyem tshaj plaws nyob tim toj tid, lawv muaj ib tug ntxhais twm zeej lub npe hu ua Muam Nkauj Lig. Lawv txom nyem li no niam tub thiab, neeg zej zog hauv nej lub zos no yeej tsis nyiam lawv tsev neeg ntawd. Lawv tsev neeg ntawd pluag los pluag, txom nyem los txom nyem, kob huam los kob huam, tab sis lawv muaj pluaj siab dawb heev. Koj mus nrog lawv tus ntxhais ntawd ntaus khob plees nkauj nraug, koj mus yuav lawv tus ntxhais ntawd los ua koj poj koj sev. Koj yuav los hnub no ces tag kis koj zoo. Nws nram ntawd Nyiaj Keeb Poj Txwm thiab koj dai sib raug los ua txij ua nkawm, ces koj mus nrog nws ntaus khob plees nkauj nraug peb hnub, koj mam li nqa cov kauv tooj thiab cov kauv hlau no mus pauv koj tus poj niam los thiaj tau los nrog koj nyob nawb. Ua li ntawd, yog li ntawd peb mus lawm, peb ua koj tsaug tag ces peb mus lawm nawb. Rau tus nees huab cua peb tug yog lawv caij, ces li ntawd tshuav peb tug tsis muaj neeg caij ya qhuav rov qab mus rau qaum ntuj. Ntsuag thiab Ntsuag niam nkawd muab cov nyiaj cov kub ntawd khawb rau qab txhab qab txees coj mus faus tag. Ntsuag los nyob tau peb hnub, Ntsuag niam hais tias, Me tub, nco ntsoov npawg Vaj Ntxwv cov lus. Ua li ntawd, peb hnub ntawd xwb Ntsuag txawm ncig yees mus rau sab toj tid no ua, tseem mus pom lawv tsev neeg txom txom nyem kawg nkaus li, nyob lub tsev khaub hlab kawg nkaus nram qab zog thiab. Pom leej Muam Nkauj Lig tsev neeg txom txom nyem khaub khaub hlab ntawd tuaj ua paj nraub qos laug rau ntawm ib sab tog tsev. Lawv txom nyem heev, lawv tsis raug phooj raug ywg rau zej zog, lawv tsis raug phooj raug ywg rau txiv hlob txiv ntxawm, lawv tsis raug phooj raug ywg rau leej twg li. Vim yus txom txom nyem, yus mus zeem luag ua yus neej yus tsav yus txheeb yus ze yus kwv yus tij los luag hais tias yus yuav mus thov luag khaws noj, ces tus twg los ntxub ntxub Muam Nkauj Lig lawv tsev neeg thiab. Hnub ntawd Ntsuag khaub hlab yeej khaub khaub hlab kawg nkaus li, mus txog rau ntawm Muam Nkauj Lig lawv lub tsev. Muam Nkauj Lig hais tias, Leej me yawm dab, xyoo no yog hmoov ntxhw, hmoov ntuj, hmoov av los yog hmoov twj kum, cas leej yawm dab ho ncig yees tuaj txog peb qab vaj tsib taug? Yog koj dhau kev tuaj ncaj xwb los yog koj tuaj dab tsi ntawm peb tsev no? Ntsuag hais tias, Leej muam, kuv tsis yog ib tug neeg dhau kev. Kuv txhob txwm taug kev ntsoov ntawm kuv tsev tuaj seb koj tiag. Au, yog li ntawd no los? Yog los. Muam Nkauj Lig mus nqa tau ib lub tog tuaj rau Ntsuag khaub hlab nyob. Ntsuag khaub hlab tias, Muam Nkauj Lig, ho lub neej no koj thiab kuv wb txom nyem ib yam lawm. Kuv tuaj zaum no yog kuv tuaj nrog koj txuas lus tham ua khaub plees nkauj nraug. Peb cov lus thiaj li hais tias peb mus tham hluas nkauj ces mus tham khaub plees nkauj nraug, nkauj thiab nraug ces mus tham nkauj nraug, txoj kev ua nkauj ua nraug ces lus Hmoob hais tias khaub plees nkauj nraug. Muam Nkauj Lig hais tias, Tau kawg leej yawm dab, tsav yog hmoov dab tsi koj thiaj tuaj lees kuv nrog koj ntaus khaub plas nkauj nraug mas zoo siab heev. Ntsuag txawm tuaj nrog Leej Muas Ntxawm nyob tau cuaj hnub tham tham. Muas Nkauj Lig thiab Ntsuag nkawd swm ncauj swm lus thiab swm ntxhiab swm pa lawm tiag lauj. Ntsuag hais tias, Muas Nkauj Lig, yog kuv nqa kua rooj kua hlau tuaj mus pauv koj mus nrog kuv nyob no, koj puas kam? Ntxawm hais tias, Kam kawg, kuv tsis paub kua rooj kua hlau dab tsi. Yog koj ho muaj kua rooj kua hlau los koj nqa rau kuv niam kuv txiv nkaus xwb ces koj tau kuv mus nrog koj nyob los mas. Ua li ntawd nawb, yog li ntawd no ces koj tseem luag luag koj tsis paub kua rooj kua hlau no ces peb hnub tom ntej no kuv mam nqa tuaj rau koj tso, koj mam nqa mus rau koj niam koj txiv nkawd seb es kuv coj tuaj pauv koj. Ua li ntawd tau peb hnub, Ntsuag ris tau peb seev nyiaj, peb seev kub mus tso nrov poog rau Ntxawm ib sab. Ntsuag hais tias, Muas Ntxawm Nkauj Lig, kuv hais tias kua rooj kua hlau yog cov no. Koj mus hais koj niam koj txiv nkawd tuaj es kuv nrog nkawd txuas lus. Muas Nkauj Lig mus hais Muas Nkauj Lig niam thiab txiv tuaj, tuaj nrog tub ntsuag txuas lus. Tub ntsuag hais tias, Phauj thiab yij laug, neb tus ntxhais thiab wb tau ntaus khaub plaws nkauj nraug tau cuaj hnub no lawm, wb twb hais sib yeem tag lawm. Yog li no neb ua niam ua txiv, kuv tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj leej twg li, tsuas muaj kuv tib leeg nyob ntiaj teb no xwb. Yus txom txom nyem ua neej tuaj qab tsag, kwv tij los tsis hnav yus, neeg zej zog los tsis hnav yus, tsis muaj ib tug phooj ywg li li. Nej los ib yam nkaus, kuv los ib yam nkaus, ces tsis pom qab yuav hais li cas. Ces cia ncauj ris ncauj lus ris lus xwb tso, kuv nqa kua rooj kua hlau tuaj pauv neb tus ntxhais mus nrog kuv nyob. Neb ua niam txiv neb xav li cas? Koj cov kua rooj kua hlau nyob qhov twg, yog pawg ntawd ko. Ua li ntawd nqa mus hauv tsev mas mus txheeb seb yog dab tsi. Ntxawm niam Ntxawm txiv, Ntxawm nyab Ntxawm nus tuaj mus nrog, tsaws tib si mus txog hauv tsev, muab nplooj qhuav thiab nroj ntsuab npog xwb. Muab qhib yog peb seev nyiaj, peb seev kub, lias nyiaj lias kub xwb. Ntxawm niam Ntxawm txiv zoo siab hlo hais tias, Me tub, koj yog leej ib tug tub ntsuag txom nyem kheev khawv los nyob nram qab zog xwb, cas koj nplua nuj tshaj neeg zej zog nyob rau ntiaj teb no. Yog hais tias koj txaus siab muab qhov no tuaj pauv wb tus ntxhais mus koj pauj koj sev, wb kam kawg. Tiam sis koj puas tu siab? Ntsuag hais tias tsis tu, kuv tsis tu siab li. Yog li ntawd kuv coj neb tus ntxhais mus ua neej lawm, lwm hnub kuv txawj ua neej xws luag lawm, kuv kwv kuv tij rov qab los zeem kuv ua kwv ua tij, kuv muaj zoo kwv tij lawm, kuv mam rov qab tuaj xauv tshoob xauv kos, kom raws li poj ua tseg yawg ua cia, poj rhawv kab yawg rhawv kev. Yog kuv mus ua lub neej tsis nrog luag muaj neej, txom txom nyem xwb ces kab tshoob kev kos tag li no nawb, yuav tsis tuaj xauv tshoob xauv kos lawm. Tsuas neb ua niam ua txiv paub hais tias kuv yog neb vauv thiab Ntxawm yog kuv poj kuv sev xwb. Nej ua niam ua txiv neb puas xav li ntawd thiab? Ntxawm Muas Nkauj Lig niam thiab txiv hais tias, Yuav li koj hais me tub, peb los kwv tij tsis suav peb, kwv tij neej tsa ib puas tsav yam los tsis suav peb, peb lub neej txom nyem heev. Yog thaum koj lub neej zoo peb lub neej zoo lawm, kwv tij rov qab los zeem peb ua kwv ua tij ces nej li tuaj xauv tshoob xauv kos dua los tsis lig rau tom qab. Ua li ntawd, Ntxawm niam Ntxawm txiv zoo siab hlo coj Ntxawm mus rau hauv tsev thiab muab Ntxawm mus hloov tsoos maj tsoos ntug tshiab tshiab mam los nrog Ntsuag nyob. Hloov tau tsoos maj tsoos ntsuag tshiab lawm, tsoos ntug tshiab lawm, niam thiab txiv muab Ntxawm txhais tes cob rau Ntsuag. Ntxawm niam Ntxawm txiv hais rau Ntxawm hais tias, Me ntxhais, koj txhob tu siab, tsis yog yuav yug koj los pauv nyiaj pauv kub, tab sis tes txhiaj txheej kab li kev cai noob neej nws muaj ntug ntoob nyob rau ntawd. Koj tsis yog ib leeg tub tuav caj tuav ces, koj yog ib ntxhais qhua, yog tsav mus ntses ntuj, Des Nru, koj mus nrog vauv nyob, cia yog vauv neeg tuag, cia vauv dav, yog vauv poj vauv sev, koj mus ywj vauv, mloog luag qhuab, mloog luag qhia. Vauv tsis muaj txiv los vauv tshuav niam xwb, nco ntsoov mus hlub niam, mus hlub vauv kom tag nrho koj txoj sia, koj thiaj li tau lub neej zoo nrog luag ua. Nco ntsoov txiv cov lus nawb. Ua li ntawd, Ntxawm txiv tau muab Ntxawm cob rau Ntsuag txhais tes, Ntsuag coj los lawm. Ntsuag coj los txog tsev, tos li ntawm peb lub hlis rov qab, Ntsuag niam hais tias, Me tub, hnub no tau nyab lawm ces wb muab wb lub tsev hloov ua ib lub tsev kom loj tshaj lub no, tsam muaj kwv tij neej tsa qhuas tuaj, wb yuav tab tab taub qhuas heev. Ua li ntawd, Ntsuag niam thiab Ntsuag thiab Ntsuag tus poj niam lawv npaj mus txiav xyoob txiav ntoo los ua rau lub tsev loj thiab zoo lauj. Zaum no Ntsuag qhib rooj lug tos neej tos tsav, tos kev phooj kev ywg. Lub zos Ntsuag nyob ntawd yog ib lub zos qia dub, pua pua yim tshuam nplooj ntsuab xiab rau rooj tag rooj txuas, noob neej tuaj kev deb kev ze tuaj tsis muaj ib yim so tau li. Tej qab zej hauv zos noob neej mus nrhiav tsis tau chaw so, noob neej mus ua tsev pheeb suab puv toj puv pes rau neej so, kaj ntug tag kis noob neej mam los mus tsev lawm xwb. Lub zos qia dub, noj tsis tau ib diav mov, pw tsis tau ib hmos, poob tsis tau lub thwj tsev li li. Txij thaum Ntsuag muaj poj muaj sev los, Ntsuag ua tau lub tsev loj cuaj chav cuaj ruv, Ntsuag qhib rooj lug tos neej tos tsav. Kwv tij neej tsa tuaj tsawg pwg, thov tsis tau tsev so, puav leej los so rau Ntsuag thiab Ntsuag poj niam thiab Ntsuag niam lawv lub tsev. Pab tsis tau dhau toj, pab twb tuaj txog lawm, pab tsis tau sawv kev, pab twb los lawm thiab. Ntsuag lub tsev muaj npoj muaj qhua txhua hnub txhua hmo, nkawd noj tsis tag, haus tsis tag li li. Txij thaum ntawd los, ua ntej ntawd lub zos no qia dub heev tsis muaj neeg so tau, thaum Ntsuag los ua li ntawd lawm, noob neej tuaj so tau lawm. Muaj noob neej dhau zos mus hais rau txiv huab tais nyob ntuj Suav teb pem ceeb hais tias, Txiv huab tais txiv vaj ntxwv, lawv lub ceeb zos tod yog ib lub ceeb zos neeg qia dub tshaj plaws, tsis muaj ib yim neeg twg mus so tau, mus pw tau, mus noj tau ib diav mov hauv lawv tsev li. Tsev pheeb suab puv qab zej hauv zos, yog noob neej mus nrhiav tsis tau chaw so, es noob neej mus ua tsev pheeb suab nkaum tshav nkaum nag rau tej qab zej hauv zos, kaj ntug tag kis noob neej mus lawm xwb. Koj pom xeeb yog ib tug vaj ntxwv, cas koj tsis tuaj xyuas tej kev zoo li no? Lawv lub zos tod twb tsim nyog tsa ib tug nom txoov kav loj los kav lawv lub zej lub zos lawm lawm, tiam sis noob neej qia dub heev, noob neej dhau tsis tau rau lub zos ntawd li. Koj sim mus saib seb, yog lub neej kauj ruam tom ntej no, yog leej twg siab loj siab dav, cia mus tsa tus ntawd ua nom ua tswv xwb na. Txiv huab tais tias, Kuv cov laj mej pej xeem muaj tseeb npaum li nej hais tiag los? Muaj los mas. Ua li ntawd, kuv mam li mus kiag seb puas muaj li nej cov pej xeem hais. Txiv huab tais thiab niam huab tais thiab txiv huab tais ob tug tub txib, lawv plaub leeg caij nees ntws tuaj lawm zaum no. Caij nees ntws tuaj txog ntawm lub zos ntawd ib sab zos, txiv huab tais txawm xav xav, txiv huab tais txawm xav tias, Ab, neeg zej zog niam has npaum li no no ces kuv sim pauv tsoom hnav seb zoo li cas. Txiv huab tais muab ris tsho khib nyiab, ris tsho khuab hlab coj los hnav, muab niam huab tais hnav ris tsho khuab hlab, tsw ntshiab tsw kauv coj los hnav. Txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd hais rau ob tug tub ua qav ua num ntawd hais tias, Nawb, neb nyob es wb mus thov seb puas tau tsev so li laj mej pej xeem hais tiag. Wb mam li coj neb mus so nawb. Ua li ntawd, txiv huab tais nkawd tau muab ris tsho hloov ua neeg pej xeem txom nyem, khub kauv tsw ntshiab tsw kauv, thov pem hauv zos los Wb yog qhua tuaj kev deb tuaj txog nej lub zos tsaus ntuj lawm mus tsis cuag ncua rau lub zos tom ntej lawm, los thov nej tsev so thiab los pw nej ib hmos kaj ntug tag kis yuav mus vaj mus tsev. Yim pej xeem twg los hais tias, Au, neb tuaj tsis zoo sij hawm lawm tiag. Peb nyuam qhuav ua neeb caiv kiag nag hmo rau hnub no los xwb, yog peb hnub tom ntej no ces caiv dhau ces neb tau los so los mas. Twb yog peb tsev neeg noj tsis qab nyob tsis zoo, ua neeb caiv lawm ces qhua los mus tsis tau, dab txeej dab quas los mus tsis tau, neb txhob tu siab. Lwm zaus tuaj ncaj tsis caiv lawm no ces neb los rau kawg. Yim twg los tshuam mloog ntsuab xiab, puav leej ua neeb caiv tag nrho, pua pua yim, phav phav yim los tsis muaj ib yim txais tau qhua li li. Txiv huab tais nkawd tau thov txhua txhua yim, thaum hnub tsis tau poob, tsaus ntuj mam mus txog nram ntsuag nkawd lub tsev. Txog nram ntsuag nkawd lub tsev twb tsaus ntuj lawm, mus khob ntsuag nkawd lub qhov rooj tag, ntsuag tawm mus qhib thiab ntsuag poj niam nkawd tawm mus qhib, Ub, hlob thiab niam hlob neb tuaj sav, cas tsaus ntuj lawm cas tsis tuaj ntxov zog, zaum no twb lig lawm cas tsis los ntxov, koj sib hlo tsev hlo tsev, sab sab lawm koj sib hlo tsev. Coj tus txiv hlob thiab niam hlob Khuab Lab nkawd los rau hauv tsev, tab sis tseeb tiag twb yog vaj ntxwv thiab niam vaj ntxwv nkawd ntag. Coj los txog hauv tsev lawm, ntsuag hais rau ntsuag poj niam hais tias, Koj niam, ua ib qho zaub qho mov kom zoo qhov zoo hno, hlob nkawd tuaj lig lig li ces npaj ib qho mov rau hlob nkawd noj tso, kho chaw rau nkawd pw. Ntsuag tus poj niam tias, Ua li ntawd. Txiv huab tais ho tias, Me tub, yog neb tsis xav li cas no ces wb tseem tshuav ob tug tub nyob tim ntug zos thiab. Ces wb ua niam ua txiv wb los thov seb puas tau chaw so no, tab sis wb los thov ib yim dhau ib yim tsis tau chaw so li li. Mas tshuav wb tug tub nyob tim ntug zos, koj tsis xav li cas ces koj mus coj los. Tau kawg, tau kawg, niam hlob txiv hlob nyob qhov twg? Tim ntug zos tid xwb. Ua li ntawd, ntsuag phua tsau taws tsau mus tos tau ob leeg npawg thiab plaub tug txiv nees tid los. Ntsuag coj los khi no ntsuag tus nqaj nees rau nram qab tsib taug, mus txiav zaub nyuj zaub nees pub txiv huab tais plaub tug nees ntawd thiab. Ntiav hmo rau lawv noj, kho chaw rau lawv pw. Kaj ntug tag kis txiv hlob txiv huab tais hloov dua siab hais dua lwm yam tuaj, sim seb ntsuag thiab ntsuag poj niam nkawd lub siab puas loj txaus tiag ne. Kaj ntug tag kis txiv huab tais hais tias, Me tub thiab me nyab, xav hais tias tuaj so neb lub tsev ib hmos xwb, kaj ntug tag kis no yuav mus tsev no, ub, laus lawm thiab sab, mob tes mob taw leeg ces mob laug dhoo lawm, nqaij txhav tag mus tsis tau. Xav nyob li peb hnub ntxiv kom txhob mob nqaij mob taw li mus, neb puas kam? Ntsuag hais tias, Txiv hlob, niam hlob ua cas thiaj tsis kam, thiab ob tug npawg kam tshaj plaws li lauj. Nej nyob nyob tsawg hnub los tau, tsis muaj dab tsi, peb yog kev neej kev tsav xwb. Nyob lauj, txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd nyob. Ntsuag niaj hnub mus txiav zaub nyuj los pub txiv huab tais plaub tug nees nraum zoov. Ntsuag tus poj niam nco ntsoov ua nws hauj lwm poj niam, tu vaj tu tsev, ua tshais, ua su, ua hmo, thiab kho chaw rau lawv plaub leeg pw, muaj zoo chaw noj, muaj zoo chaw haus, muaj zoo chaw so. Nyob tau peb hnub ntxiv kaj ntug tag kis sawv ntxov, txiv huab tais lawv yuav los tsev. Ntsuag hais tias, Koj niam, hnub no npaj zoo ib qho qhauv kom zoo, ib pluas tshais rau hlob noj thiab ob tug npawg noj tso, wb yuav xa lawv mus tsev. Ua li ntawd, Ntsuag thiab Ntsuag poj niam nkawd mus ntes ntho tau ib tug txiv las npua los tua thiab ua zoo ib pluas tshais pub rau vaj ntxwv thiab niam vaj ntxwv thiab nws ob tug tub txib noj ib pluas tshais tag lawm, ntim tau zoo su tso rau hauv nkawd lub taub su thiab. Ntsuag txawm tau thiab Ntsuag poj niam nkawd cab txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd ob tug nees thiab ob tug npawg nkawd cab nkawd ob tug nees mus rau tej ntug zos. Ntsuag hais tias, Niam hlob thiab txiv hlob thiab ob zoo leej npawg, wb tsuas xa nej txog ntawm ntug zos no xwb, lwm zaus neb tuaj no ces txhob mus khob qhov rooj neeg zej zog qias qias dub thiab nplaum nplaum li. Ces neb txhob mus khob lawv qhov rooj los tso cov neb ntuj lwm zaus no, ces neb tuaj zaum twg ces ncaj qha ntawm ib tsev xwb, ib lub tsev qhib to qhua txhua hnub txhua hmo nruab hnub hmo ntuj. Es zaum twg neb tuaj ces los so ntawm wb nawb, hlob thiab niam hlob thiab ob tug zoov npawg, ces mus zoo neb nawb. Ua li ntawd, txiv huab tais lawv dhau toj tod xwb, txiv huab tais muab cev ris tsho huab tais los hnav thiab sam plhaw nees rov qab mus rau pem ceev los lawm. Txiv huab tais pom tau hais tias ntsuag thiab ntsuag poj niam nkawd ntshe yuav tau ib txoj koob hmoov zoo heev tiag lawm zaum no. Txiv huab tais tau ntaus ib tsab ntawv meej tsab tuaj pem ceev tuaj huab tais lub vaj loog tuaj, hais rau lub zos ntawd hais tias, nyuj hlis xiab 15 lub 12 hlis, txiv huab tais yuav tuaj tsa noj tsa tswv rau lub zos ntawd. Txhua tus txiv tsev qia dub npuaj hauv siab pom av ncho pa lug ntawm lawv cov txiv tsev cov hauv siab. Zaum no lauj, huab tais tuaj ntuj suav teb pem ceev tuaj tsa noj tsa tswv mas kuv kiag xwb lauj. Zaum no tus twg los kuv kiag xwb lauj. Txhua tus txiv tsev mas npuaj tes ntxhias yuav los ua tus nom huab tais yuav tuaj tsa ntawd. Nyuj hli xiab 15, txiv huab tais thiab nws cov nom me thiab nws tej npoj thauj rooj thauj tog, thauj vaj thauj tsev tuaj teeb rau lawv lub tuam ceeb zos ntawd tag lawm lauj. Pw paj taub tej txiv tsev pej xeem tuaj txhij tuaj txhua tuaj puv ib ntas tiaj. Txiv huab tais thiab niam huab tais thiab nws cov qib nom qib tswv me tuaj txhij tuaj txhua. Txiv huab tais hais tias, zoo kuv cov laj mej pej xeem, qab zog rau hauv zos, ntug zos rau ntug zos. Kuv tuaj zaum no kuv kuj tsis nrog nej nyob thooj zej koom zos, thooj teb koom chaw, kwj tsev rau qaum tsev, ntug zos rau ntug zos. Kuv kuj tsis paub hais tias tus txiv tsev twg, tus niam tsev twg, lub siab loj siab dav, hlub tau kwv tau tij, tau neej tau tsav, tau phooj tau ywg, hlub tus ruam mus rau tus ntse, hlub tus muaj mus rau tus pluag, tsis cais pab tsis cais pawg, tsis cais tus ruam tus ntse, tus muaj tus pluag. Tus ntawd los tus kuv yuav tuaj tsa nom rau. Nej cov txiv zej txiv zos niam tsev nyob hauv no, nej pom tus twg taw tes rau kuv ces kuv yuav muab nom rau nws tiag lauj. Tus txiv tsev twg los sawv kiag ntawm huab tais lub xub ntiag, npuaj hauv siab pa av ncho lug, txiv huab tais los kuv nkaus xwb lauj. Hauv zej hauv zos, tej laj mej pej xeem qab zej hauv zos, cov siab me me qia qia dub, tsis muaj leej twg ua tau nom tau tswv li. Kuv thiab kuv tus poj niam nkaus xwb thiaj ua tau. Tus thib ob txawm sim los hais tias, tus ko tsis tau tsis tau txiv huab tais, tus ko siab me dhau heev, tus ko siab ti heev, hlub ib tig tseg ib tug, hlub tus ruam tseg tus ntse, tus ko hlub tus ntse tseg tus ruam, tus ko ua tsis tau kuv nawb. Tus twg los npuaj hauv siab tag nrho sawv ua ib pab puv nkaus lub niag tiaj ntawd. Txhua tus puav leej yuav ua nom, tiam sis txhua tus thuam txhua tus tias tus ko ua tsis tau kuv thiaj ua tau, tus los tod tias tus ko ua tsis tau kuv thiaj ua tau. Ces lawv ho thuam lawv thuam thuam txog tus kawg cov txiv tsev tag lawm lauj. Ua nej cov txiv tsev ua tau nom tag li no, tag li no xwb lauj. Tau kawg, kuv mam kom kuv cov tub txib mus tos nej tus nom tuaj tias tus twg. Ntsuag nkawd nyob nkawd nram tsev, Ntsuag nkawd sim tuaj. Cov tub txib twb pav kav mus hais rau Ntsuag nkawd kom nkawd nyob twj tom tsev xwb. Cov tub txib nkawd tsoom nom tsoom tswv mus rau Ntsuag thiab Ntsuag poj niam nkawd hnav zoo zoo, tshov tsuj tshov npuag, ntaub tsuj ntaub npuag, niag nom niag tswv li tsoos tsho lawm xwb. Coj Ntsuag tuaj txog rau ntawm huab tais lub xub ntiag, hais rau cov laj mej pej xeem hais tias, nej tus nom tus tswv ntawm hnub zos no yog tus no, sawv daws seb ua ciav yawm Ntsuag qab zog thiab niam Ntsuag tus poj niam nkawd xwb, yog niam phauj poj ntsuag tus tub thiab tus nyab xwb. Hnub no kuv yawg huab tais tuaj tsa Ntsuag thiab Ntsuag poj niam nkawd ua tus nom kav nej lub zos no. Tsis muaj leej twg yuav hla dhau huab tais txoj cai. Huab tais txoj cai muab tso rau Ntsuag thiab Ntsuag poj niam nkawd tus tswj ua tus kav. Leej twg tawv dhau ntau thwj liab ploog, muab khi rau nees cab tuab phom hem, nees nrhiav lub roob dhau ib lub roob, yawg tseem tshuav txoj sia, muab hlais caj pas, yawg tuag lawm ces kawg faus xwb. Yog li tej tseem hla dhau thiab. Txoj cai tsuas muaj txoj cai nyuj cab nees dua xwb, tsuas muaj npaum li ntawd xwb ua raws txoj cai tiam dhau ub. Pej xeem ntshai lauj, pej xeem los xaus caug Hawm thiab Hwm, Ntsuag thiab Ntsuag poj niam nkawd. Txiv huab tais hais tias nej puas nco qab rau lub hli dhau los lawm? Rau lub hli dhau los lawm, tej phaj tsev pheeb suab nyob qab zej hauv zos, lub tshiab tshiab lub qub qub los laus, vim nej cov txiv tsev niam tsev ko qias dub dhau lawm, dlaus dhau lawm, noob neej zej zog pej xeem tuaj so tsis tau nej lub tsev ib hmos ib tsam ib chim, noj tsis tau nej ib daim mov dej txiag li li. Nej yuav ua cas thiaj ua tau noj? Kuv tus no thiab kuv poj niam wb twb tuaj thov nej tsev so nej twb tsis kam. Tij kiag thaum Ntsuag thiab Ntsuag nkawd poj niam nkawd los tsim tau lub tsev loj, nkawd qhib lub tsev tos qhua, tej tsev pheeb suab qab zej hauv zog thiaj lwj tag, tsis muaj ib lub tsev pheeb suab nyob rau qab zej hauv zog lawm. Vim Ntsuag nkawd lub siab loj siab dav, nkawd qhib txais txog kev neej kev tsav thiaj tsis muaj tsev pheeb suab ntawd lawm. Tib hnub mus rau yav tom ntej, yog leej twg yuav ua nom ua tswv, yuav tsum siab loj siab dav li Ntsuag nkawd thiaj tau, tsis li ntawd yuav tsis muaj hnub tau nom tau tswv. Txij hnub no mus nej tsis mloog Ntsuag nkawd ces kuv muab txoj huab cai huab tais rau Ntsuag kav. Yog leej twg nti dhau thiab nyuj cab nees dua nkaus xwb, tsis tshuav yam dab cai yuav sib thiab hnyav tshaj qhov no lawm. Muab Ntsuag nkawd tsa nom tsa tswv, cov pej xeem los txhos caug dhau los Hwm thiab los Hawm Ntsuag thiab Ntsuag poj niam nkawd. Txiv huab tais mas kom txiv huab tais cov tub cov vaj cov tsev tuaj rau vaj loog tuaj, tsa tsev zeb tsev tsua, cuaj tshuaj cuaj ruv cuaj chaw, tsev zeb tsev tsua ntsa iab rau Ntsuag thiab Ntsuag poj niam thiab Ntsuag niam niam poj ntsuam lawv nyob, ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj ciaj hwm. Thaum Ntsuag los ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj ciaj hwm no, Ntsuag cov txiv hlob thaum ub Ntsuag txhos caug pes mam li los lees Ntsuag ua lawv tub lawv kiv, lawv mam los ua Ntsuag qhev, ntxuav twj ntxuav tais, ua zaub ua mov rau Ntsuag thiab Ntsuag poj niam nkawd noj thiab Ntsuag niam lawv txhua tsev xwb los twb tau lawm. Zaj dab neeg hais tias Ntsuag txoj koob hmoov, txawm nws yuav txom nyem ti nkaus hauv npoo av los txog nws txoj koob hmoov txog, yeej yuav los txog nws xwb. Tiam sis tus neeg zoo, nws yeej pib ua thauj zoo puag thaum nruab thiab los, txog hnub nws txoj koob hmoov los txog nws thiaj tau. Zaj dab neeg Ntsuag txoj koob hmoov los tso tseg li no. Ok, muaj dab tsi peb tham ua ke los ze xwb no yom. Yog rov qab puag thaum ub, lub ntuj tseem ua yoos yoj, lub teb tseem ua yoos yis, noob neej xeeb tau txawm tsawg tsawg, lig iav xyoob ntoo txawm tau dav. Lub neej tiam no yuav ze li ntawm ib ob txhiab xyoo dhau los lawm. Noob neej txawm tsawg heev, xyoob ntoo txawm tau dav, tsis muaj noob neej twg mus ua liaj ua teb kiav. Leej twg muaj zog ntov zoo txoog lub xiab, cuaj ntsug cuaj thaj cuaj dais los tsis muaj leej twg los cem thiab los ntxub los awm. Muaj ib khub nkauj nraug, lub npe hu ua Nkauj Qab Zej thiab Nraug Hauv Zos. Nkauj Qab Zej thiab Nraug Hauv Zos nkawd muaj txoj kev nkauj kev nraug sib ntshaw thiab sib nyiam nyob hauv zaj dab neeg no. Nkauj Qab Zej Nraug Hauv Zos nkawd ua nkauj ua nraug tau peb lub niaj lub xyoo thawv thawv. Nkauj Qab Zej Nraug Hauv Zos nkawd hais tias ua li no: Yog li ntawd, wb tau cog ib lo lus los ua txij ua nkawm es wb thiaj txawj sib hlub. Zaum no Nkauj Qab Zej Nraug Hauv Zos nkawd tau los cog ib lo lus ruaj khov. Lo lus ruaj khov ntawd nkawd cog hais tias, lub neej tiam no, lub neej txheej no, lub neej sim no, lub neej lwm tiam, thiab txhua txhua tiam tom ntej, yog muaj txoj hmoo tiam no wb tau sib sau los ua txij ua nkawm lawm, thov kom los sib hlub, kom mus txog hnub tas koj tas kuv hauv nej teb no mas thiaj tag wb txoj kev txij kev nkawm xwb. Lo lus tuaj khov nkawd tsuas cog tib lo lus no tseg xwb. Thaum nkawd cog lo lus no tag lawm, Nkauj Qab Zej nraug hauv zos nkawd thiaj tau sib sau los ua txij ua nkawm raws nraim li nkawd txoj kev nkauj kev nraug thiab nkawd zaj dab neeg. Thaum nkawd sib sau tau ua txij ua nkawm lawm, nkawd los nyob ua lub neej muaj txoj kev sib hlub heev. Ib xyoos tag, ib xyoos tuaj, ib xyoos tuaj los ib xyoos thiab. Tsawg lub xyoo los Nkauj Qab Zej nraug hauv zos nkawd tsis nrog luag tub muaj nyuag lauj, muaj me tub me nyuam lawm. Ob, luag tej neeg zej zog, tej kwv, tej nkauj tej muam yuav tom qab nkawd xwb, twb muaj me nyuam los puag lawm lauj. Cas Nkauj Qab Zej nraug hauv zos nkawd los ua lub neej tau xya xyoo nruj zeeg, tsis muaj ib tug me nyuam los ua luag, tsis muaj ib tug me nyuam los rau nkawd puag, tsis muaj ib tug me nyuam los rau nkawd ntshaw li. Ob, tu siab lauj zaum no. Nkauj Qab Zej nraug hauv zos nkawd txawm sab laj hais tias hais li no, neej neeg tiam no tsis muaj leej twg paub ntuj lus thiab paub lus neej, lus ntuj lus cua. Tsuas yog Puj Saub hab Yawm Saub ob tug nyob pem hauv zos thiaj paub ntuj lus, paub neej neeg lus, paub tshav ntuj, paub los nag. Koj niam, hmo no kaj ntug no ces qaib quav thawj tsig xwb, mus ntes ib pluag lau qaib sim los tua thiab hau kom siav siav, npaj ib zoo ib tsu mov thiab ib txauj cawv tso, wb mus kom ntxov, tsis tau hnub tsis tau taw tim npoo ntuj, wb mus nug Puj Saub Yawm Saub seb tim li cas wb txoj koob hmoov tsis nqa rub nqa kis los tiam no, mas wb yuav tsis nrog luag muaj. Wb mus nug Puj Saub Yawm Saub seb wb puas muaj. Nkauj Qab Zej nraug hauv zos nkawd nkawm niam txiv no thiaj ua raws nraim li cov lus nkawd sab laj ntawd. Kaj ntug tag kis qaib qua los thawj tsig xwb, nkawd twb los npaj tau qaib sim hau siav siav, ib zoo ib tsu mov nplauj, mov nplej mov nplauj tsw hav ntxiag, npaj zoo ib txauj cawv muab tso rau hauv lub kawm, ncig yeev rau pem hauv zos, mus nug Puj Saub Yawm Saub ob tug seb Nkauj Qab Zej nraug hauv zos nkawd nqa pas da daim ntawv yug tub yug kiv los rau ntiaj teb no. Mus txog nyuam qhuav kaj ntug xwb, Puj Saub Yawm Saub nyuam qhuav sawv los ntsaub tau cub tawg ciaj xwb, tseem yuav teeb lauj kaub ua zaub ua mov noj, noj tshais tag, yog mus ntoj qoob ntoj loov. Nkawd thiaj npaj siab tuaj kom ntxov, tsam Puj Saub Yawm Saub dhau toj lawm. Puj Saub Yawm Saub nyuam qhuav qhob rauv taws ciaj xwb, nkawd niam txiv Nkauj Qab Zej nraug hauv zos thiaj tau mus khob Puj Saub Yawm Saub lub qhov rooj tag, toog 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 toog. Yawm Saub tseem tab tom haus yeeb thooj luam yeeb ntawm ntug qhov cub dub thej dub thej rau ntawm ntug cub. Yawm Saub hais tias, Koj niam, cas noob neej yuav tuaj ntxov ua luaj, noob neej yuav tuaj qiv txuas qiv hlau mus ntoj qoob ntoj loo li cas, mus nrug rooj seb seb yog leej twg. Niam Puj Saub tseem mus nrug rooj seb dav dav seb no, ua cas yog noob neej hauv zej hauv zos tuaj xwb thiaj sav. Niam Puj Saub hais tias, Me tub thiab me nyab, neb tuaj tus hauj lwm dab tsi? Neb yuav tuaj ntxov tag npaum no, neb yuav tuaj dab tsi? Nkawd niam txiv Nkauj Qab Zej nraug hauv zos tias, Li no lauj Puj Saub Yawm Saub, wb yeej muaj lus tseem ceeb wb thiaj li tau tuaj ntxov. Yog wb tuaj lig ces neb mus ntoj qoob ntoj loo dhau toj lawm ces wb tsis ntsib neb, mas wb thiaj yuav tau tuaj ntxov, kom lub hnub tsis tau tawm tim npoo ntuj thiaj zog caij yog nyoog, wb yuav tuaj nrog neb tham ob peb lo lus tseem ceeb no. Zoo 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 los tsev me tub thiab me nyab, kav tsij los tsev, muaj zoo lus mam los tham hauv tsev. Nkauj Qab Zej nraug hauv zos nkawd ob niam txiv ntawd txawm los txog rau hauv tsev, Niam Pub Saub thiab Yawm Saub nkawd rub tau ob lub rooj tog rau nkawd zaum ntawm ntug cuv. Nraug hauv zos hais rau Pub Saub Yawm Saub hais tias, hnub no wb tsis yog tuaj cuav zos thiab tsis yog tuaj ua si, tham kev neej kev tsav kev phooj kev ywg, mas tsis zoo tham ntawm ntug cuv. Yog neb ob tug ua puj hab ua yawg neb tsis xav li cas no ces qiv neb lub nyuag rooj mus tso tom plag tsev tso, neb ob tug ua niam ua txiv tuaj sab pem muab deb rau lub suab tshaj xeeb tso, wb yuav los nrog neb tham ib ob peb nqis lo lus tseem ceeb rau hnub no. Yawm Saub hais tias ua li ntawd me tub thiab me nyab, puj mam mus rub rooj los rau tom tag, muaj dab tsi peb li tham. Niam Pub Saub mus rub rau lub rooj los rau ntawm tag. Nraug hauv zos yog tus txiv tsev tuaj seb yaig ntawd rub tau ob lub rooj tuaj rau sab pem us. Rub tau Yawm Saub tuaj rau tog tag, Pub Saub tuaj rau tog txuas, nkawd ob leeg zaum rau sab pem. Nkawd niam txiv tuaj seb yaig Nkauj Qab Zej nraug hauv zos nkawd txawm txhos caug rau nram lub qab rooj me ntsis hov. Nkauj Qab Zej nraug hauv zos nkawd txawm muab tus qaib si tsaws coj mus tso rau saum lub rooj, muab cua mov tsaws tso rau saum lub rooj, muab ib txaus cawv los yog ib raj cawv coj mus pheeb rau lub me ntsis ib sab. Nkawd ho nqa tau ib raj cawv yog raj thib ob thiab yim lub khob hauv cawv, mus laub cawv rau niam Pub Saub ob lub, Yawm Saub ob lub, Nkauj Qab Zej ob lub, nraug hauv zos ob lub. Nraug hauv zos yog tus txiv tsev tuaj saib yawg hais tias, Yawm Saub hab Pub Saub, thawj thawj pib cov no ces peb kab hlo tso, rau zeeg ob muaj lus li hais rau neb. Ua li ntawd, kab hlo kab hlo, lawv txawm muab ib leeg ob khob cawv ntawd coj los haus tag lawm, rov qab teev rau tshiab mas peev rau lus tshiab. Rov qab peev teev rau cov cawv puv tag lawm, ces rau Pub Saub thiab Yawm Saub nkawd, tub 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 tub, tub no yog haus me me xwb, rub cawv tso, muaj lus yuav hais rau neb. Thaum rub cawv tag lawm, Nkauj Qab Zej nraug hauv zos nkawd nkawd niam txiv hais tias, hais li no nawb Pub Saub thiab Yawm Saub, wb tuaj hnub no mas yog tuaj muaj ib nqis lus nkaus xwb. Wb nkawd niam txiv, wb yog niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog, wb yog niam laus nkauj txiv hluas nraug, puag thaum yau yau los txog vim ceeb no. Wb sib sau los tau xya lub xyoo nruab zeeg no, cov yuav rov qab wb twb muaj me tub me nyuam puv tsev lawm, twb muaj me tub me nyuam los puag, muaj me tub me nyuam los ua lub chaw zoo siab lawm. Yog vim li cas wb nkawd niam txiv tsis nrog luag muaj tub muaj ki li mas wb tu siab kawg. Wb tuaj hnub no yog ua lub neej txom nyem rau qab tsag, tsis muaj dab tsi tuaj rau neb nawb Pub Saub hab Yawm Saub. Muaj ib nyuag ntxias thiab ib thooj nyuag mov thiab ib raj nyuag cawv no tuaj ua neb tsaug thiab thov neb, es thov neb seb wb kab tes seb tiam no wb qau nqa puas tau ntaub ntawv tus tub kiv los rau tiam no. Yog tau los neb ho qhia wb, yog tsis tau los neb ho qhia wb kom wb txhob tu siab. Wb mas ntshaw ntshaw kom muaj tub muaj ki kawg tiag tiam sis wb tsis muaj. Mas hnub no wb tuaj mas xav kom neb ua Pub Saub Yawm Saub pab txheeb wb kab tes seb wb nqa kom puas tau ntawv tus tub tus kiv los los no. Niam Pub Saub thiab Yawm Saub hais tias, zoo kawg me tub thiab me nyab, yog neb hais li ko no ces haus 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 cawv tag tso, pib rau txheej cawv tshiab, muaj lus dab tsi mam seb neb kab tes. Zaum no ho yog Pub Saub thiab Yawm Saub thib ntshis Nkauj Qab Zej nraug hauv zos nkawd kom haus cawv haus cawv. Haus tag lawm nkawd pib rau zeeg cawv tshiab tuaj. Pub Saub Yawm Saub hais tias, me tub thiab me nyab, muab neb txhais tes tiag rau saum lub phaj tsum, Lub xib tes tiag rau saum ntuj, lub qaum tes tiag rau kuv lub me tsuv. Kuv tuaj pem no laim qhov muag xwb ces neb txoj kab tes zoo li cas kuv yeej pum tag lawm, kuv yeej paub tag lawm, ces kuv li qhia rau neb. Nkawd nkawm niam txiv tuaj seb yaig txawm muab nkawd ob txhais tes coj mus tiag rau puj suab yawg saub lub me tsuv. Lub me tsuv yog lus Hmoob Leeg, lub phaj tsuv yog lus Hmoob Dawb. Nkawd txawm tau muab nkawd ob txhais tes tiag rau lub me tsuv, lub xib tes tiag rau saum ntuj, lub qaum tes tiag rau puj saub yawg saub lub me tsuv hov. Puj saub hab yawm saub ob tug paub ntuj lus, txawm muab nkawd ob lub qhov muag laim tog tog rau nkauj qab zej nraug hauv zos nkawd ob lub xib tes tag xwb. Yawm saub hais tias, Me tub thiab me nyab, rau neb ob sab tes tau lawm lauj. Thaum me tub thiab me nyab nkawd rau nkawd ob sab tes tag lawm, puj saub yawm saub hais tias, Me tub thiab me nyab, pab neb tu siab kawg. Neb pom xeeb tuaj lawm, kom wb hais lus ncaj rau neb, es neb txhob tu siab na. Muaj li cas hais li ntawd rau neb na. Nkawd niam txiv nkauj qab zej nraug hauv zos hais tias, Puj saub yawm saub, muaj dab tsi qhia ncaj ncees, wb tsis tu siab li. Ua li ntawd na zaum no. Yawm saub hais tias, Me tub thiab me nyab, neb kev txij nkawm tiam no yog tiam ob rau neb lawm tiag, tiam peb tsis muaj lawm lauj. Tiam no yog tiam ob, neb rov qab los ua niam txiv rau tiam thib ob. Tiam thib ib neb kuj yog niam txiv thiab, tiam thib ob no neb kuj yog niam txiv thiab. Tab sis tiam thib ib thaum ub neb lub cev laus twb tuag es muab faus rau tshiab mas thawj thiaj los ua tiam thib ob no, neb tiam ib ntawd mas lub siab phem lim hiam ntais nruj heev. Tswv Ntuj tso me tub me nyuam los rau neb, tso cuaj leeg tub cuaj leeg ntxhais, neb muaj 18 leej me nyuam rau tiam thaum ub nyob neb lub neej. Neb yug ib tug tub quas ib tug ntxhais, ib tug tub quas ib tug ntxhais, ib tug tub quas ib tug ntxhais, neb muaj cuaj leeg tub cuaj leeg ntxhais rau neb lub tiam thaum ub ntawd. Tab sis neb muaj pluaj siab phem thiab lim hiam, tus me nyuam zoo ntsej zoo muag los muaj, tus plab ntswg caws ntswg los muaj, tus tawv ncauj los muaj, tus mloog lus los muaj. Neb cia li xaiv tus neeg zoo nkauj zoo nraug los hlub, neb xaiv tus mloog neb lus neb txib tau los hlub xwb. Tus plab ntswg phem ntsej phem muag tawv ncauj, neb muab yoo tshaib kom tuag mus. Yoo tshaib, yoo dej yoo mov, yog li ntawd tuag ib tug zuj zus, ib tug zuj zus, ib tug zuj zus. Yog cov neb tsis hlub ces neb muab tsim li ntawd. Thaum neb cov me nyuam tuag tag lawm ib nrab, tshuav ib nrab, nrab ntawd txawm hais tias, cas kuv niam kuv txiv nkawd lub siab yuav phem ua luaj, cas hlub peb cov mloog lus xwb, hlub cov peb cov zoo ntsej zoo muag xwb, es cov phem ntsej phem muag, plab ntsug tawv ncauj, cas kuv niam kuv txiv nkawd muab lawv yoo tshaib tuag tag lawm, ua tshuav peb ib nrab no peb yuav hais li cas? Tus tub hlob hlob ntawm nkawd tus tub ntawd txawm tias, peb los pem ub los yog ib niam ib txiv tso peb los xwb. Yog peb rov, peb rov kom tag nrho, peb tsis ntog kuv niam kuv txiv nkawd ntawd, kuv niam kuv txiv nkawd phem heev. Txawm yog tus phem ntsej phem muag tawv ncauj tus mloog lus los peb twb los ua nus muag 18 leej no, es peb los nyob no kom tag peb tiam, tab sis txiv thiab niam nkawd siab phem heev, muab peb yoo tshaib, muab cov phem plab ntswg, cov tawv ncauj yoo dej yoo tshaib tuag tag lawm ces peb tuag thiab. Twb tuag lawm cuaj leeg lawm ces tshuav peb cuaj leeg. Ib lub hlis tuag ib leeg nawb, ib leeg tuag ib leeg, tuag tsuag tsuag kom tag, es peb rov qab mus nrog peb niam peb txiv nyob qaum ntuj ub peb thiaj tsis txom nyem. Yog li ntawd tshuav neb cuaj tug me nyuam nyob rau tom qab, ces ib lub hlis tuag ib tug, ib lub hlis tuag ib tug. Cov no yog cov zoo nkauj zoo nraug thiab cov mloog lus, Neb txawm hlub los yeej yuav mus, neb tsis hlub los yeej yuav mus. Tuag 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 tag nrho tshuav tib tug tus ntxawg nkaus xwb. Neb tau los tsa tes rau lub ntuj thiab dam luaj pua hais tias, neb muaj txoj kev txog kev txhaum dab tsi los thov kom Yawm Saub thiab Tswv Ntuj tseg tus tub ntxawg no ntag ne nyob. Tus tub ntxawg ntawd hais tias, kuv tsis nyob thiab, kuv nkauj kuv muam kuv tij twb tuag tag lawm ces kuv yuav tuag thiab. Yog neb ho muaj pluaj siab dawb npaum li neb hais tiag, lwm tiam seb kuv puas rov qab los ua neb tus tub. Yog li ntawd neb tiam thaum ub muaj cuaj tug tub cuaj tug ntxhais tuag tag nrho, tsis tshuav ib tug nrog neb nyob lawm li. Vim neb lub siab phem lim hiam heev me tub me nyab, mas tiam no neb nqa tsis tau los yug neb lub plab, tab sis neb tus tub ntxawg uas neb tau thov ntawd yuav los nrog neb nyob, tab sis tsis yog neb lub plab neb yug, ib hnub twg yuav los. Neb txoj koob hmoov yuav yug neb lub plab ces txhob tos lawm nawb, tsis muaj lawm. Neb yug tsis tau neb lub plab tawm los li lawm, tiam sis yuav los ib tug los nrog neb nyob, me nyuam mab, me nyuam suav, me nyuam pub thawj pub ywg los tsuas, los yog ntuj tso los xwb. Tus no neb yuav tsum hlub lawm, yog neb tsis hlub ces tag tus no. Li ntawd xwb los me tub me nyab, hnub no neb rau siab yaig ces muaj li no xwb. Neb txhob tu siab nawb, neb lim hiam, neb siab ntev ntuj, neb hlub ib tug tseg ib tug, lawv los ua ke, lawv rov ua ke. Neb 18 tus me nyuam thiaj twb tuag tag rau tiam thaum ub lawm, tiam no neb thiaj tsis muaj. Nkawd nkawd niam txiv ib tug saib saib ib tug tag, ib tug tias koj niam, cas wb lub siab ntais ntuj ua luaj, tiam no ces wb tsis tos lawm lauj. Leej niam hais tias koj txiv, cas wb lub siab phem ua luaj rau tiam thaum ub, zaum no ces wb tsis tos lawm lauj. Ua li ntawd, ua puj saub yawm saub tsaug tag, nkawd rov tis lub kawm qhuav rov qab los tsev. Los tsev ces paub hais tias tsis nrog luag muaj tub muaj nyuag lawm, tiam sis yawm saub hais tias yuav los ib tug nrog nkawd nyob. Thaum nkawd tuaj mus thov puj saub yawm saub yog xyoo thib xya, tau ob xyoos tom qab yog xyoo cuaj, muaj ib hnub nkawd mus ntoj qoob ntoj loo. Hnub ntawd yog hnub kawm cuab ntxov tshaj plaws, tsis nco qab ntxuav muag tom tsev lawm. Rov tuaj mus hla txog tus dej ntawd nrub nrab dej kiag. Nkawd txawm tias, Ab, cas hnub no ib yam tuaj ntxov ua luaj li, twb tsis nco qab ntxuav muag tsis nco qab noj tshais ces ntxuav muag tsuag tsuag tag tso, wb li mus hla dej mus ntoj qoob ntoj loo. Wb tsis tos leej twg ntxiv lawm, wb yeej tsis muaj tub muaj ki ces ntxuav muag tsuag tsuag tso, wb yuav hla dej kom dhau yuav mus ntoj qoob ntoj loo. Nkawd nkawm niam txiv nkuaj qab zej nrog hauv zos nkawd txawm muab tes coj los ce dej ntxuav muag tsuag tsuag nkawd lub plhu, ntsia pom hauv dej no, ib lub nyab nqeeb tshoob ceeb, ib tug me nyuam tub liab qab nrog lub nyab nqeeb lwm lub zem noog los tiag lauj. Zaum no nkawd ntsia ces lub nyab nqeeb ntawd ces ntws pog pem ub los ces los ze zus ze zus ze zus yog kiag lub zem noog lub nyab nqeeb xwb ntag. Ib tug me nyuam tub pw tau ib daim ntaub tsuj ntaub npuag, luag qos ntxhw lawm lawm, ib tug me nyuam tub pham pham los txog ntua nkawd lub xwb ntiag. Ntes ntawd lawm lauj, dej tshoob los tsis mus lawm lauj. Ab, cas los muaj ib tug me nyuam tub ntxim hlub ua no dej tshoob ceeb nrog lub nyab nqeeb lub zem noog no los, ntshe wb txoj hmoo pob. Ub, yog tiag lawm lauj, puj saub yawm saub hais tias ib hnub twg ib tug me nyuam los nrog wb nyob, ntshe tus no lawm tiag lauj. Zaum no nkawd nkawm niam txiv ntawd txawm cia li khaws tus me nyuam ntawd coj los puag thiab nqa lub nyab nqeeb ntawd los mus tsev. Nim no peb Hmoob yug me nyuam tshiab thiaj muab lub nyab nqeeb rau ob niag tub tshiab tshiab pw ntawm ntug cub, yog vim zaj dab neeg no ntag. Nkawd tseem nqa rau nkawd tus me nyuam rov qab los tsev, nkawd hlub lauj nkawd tus me nyuam no, nkawd hlub tas zog tas zog lauj nkawd tus me nyuam ntawd. Coj los txog nkawd hlub tas zog tas zog li, loj zuj zus, dig muag zuj zus, loj zuj zus, dig muag zuj zus, 5 xyoo xwb ces tsis pom kev lauj. Nkawd tus me nyuam no xuas dub lawm xwb lauj, tsis pom kev mus tsoo ncej tsoo tsaj tsoo chaw tsoo ub tsoo no li. Nkawd tsis yuav thiab lauj tus no. Tsuas muaj tus ntawd lawm xwb las nkawd cia li tsis hlub li lawm lauj tus ntawd. Nkawd tsis yuav thiab lauj tus no. Dig muag los nkawd tsis yuav thiab, nkawd txoj hmoo tag lawm thiab lauj zaum no. Nkawd txawm mus thab rau teb rau chaw tias, leej twg puas kam yuav wb tus me tub dig muag? Tsis muaj txoj hmoo, yug tau tib tug xwb los tseem dig muag lawm thiab. Wb yuav tsis yug nws mus rau yav laus, tsam yav laus wb tuag tag lawm ces tseg nws txom nyem, nws yuav tsis paub mus khwv noj khwv haus ntshe nws yuav tuag thiab. Mas wb tsis yuav, cia nyias coj mus tu nyias, leej twg yuav ces coj mus tu. Wb yuav yuav nqi coj los tu puag thaum mos liab los txog rau hnub nyoog 5 xyoo no mas, wb yuav yuav 5 fiab nyiaj, 5 fiab kub. Yog ib tug tub lawm ces 5 fiab nyiaj 5 fiab kub. Mus thab muag lauj zaum no. Muab nkawd tus tub no coj mus thab muag, muag tau mab sua los mab sua tsis yuav, muag tau yi los yi tsis yuav, mus muag tau mab daum los mab daum tsis yuav, mus muag tau Hmoob los Hmoob tsis yuav. Tsis muaj leej twg yuav nkawd tus tub ntawd li li. Yeej yog nkawd tus los nkawd tsis yuav li thiab. Niaj hnub mus thab muag ntim su zias mus muag nkawd tus tub ntawd. Muaj ib nkawm niam txiv tsis muaj tub muaj ki, los los lawm niaj hnub ua teb xwb. Hnub ntawd txoj hmoo los txog ob niam txiv ntawd lauj. Nkawm niam txiv nkauj qab zej nraug hauv zos nkawd yug tau nkawd tus tub dig muag coj mus muag rau nkawm niam txiv ntawd. Mus txog tus txiv hlob niam hlob rau siab ntso nthuav nplej qab teb raug luag teb, tsis muaj tub muaj ki li. Nkawd niam txiv twb laus tawm lawm thiab. Los txog ntawm tsev teb, niam hlob txiv hlob, tsis txhob rau siab nthuav nplej, kav tsij los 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 nram no, muaj lus nrog neb tham. Muaj dab tsi hais mas los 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 los, muaj dab tsi mas tham. Tus niam hlob txiv hlob tsis muaj tub muaj ki rau siab ntso nthuav qoob nthuav loo ntawd txawm los rau hauv lub tsev teb. Ua li neb muaj dab tsi hais me tub thiab me nyab? Wb muaj lus tseem ceeb thiaj tuaj hais rau neb ntag lauj. Wb muaj ib niag tub dig muag nyob nram tsev, tsis pom kev li, kaw rau hauv tsev xwb, tso quav tso zis rau hauv tsev, niaj hnub kaus quav kaus zis, ua zaub ua mov thawj xwb, nthuav dhau hwv lawm, wb tsis xav yuav. Yog neb xav yuav no ces wb muab muag rau neb. Yog tsov tom dig muag ntawd tsis yuav lawm. Tus txiv hlob tias yog dig muag neb tsis yuav kuj coj tuaj rau wb, wb mam li tu, txawm tsis pom kev los kav liam, yog wb txoj koob txoj hmoov ces coj tuaj rau wb no mas. Ua neb yuav yuav li cas? Yog kwv tij neej tsa Hmoob yam ces muag rau mab los mab tsis yuav, muag rau yi los yi tsis yuav, yog Hmoob lawm xwb ces muab muag tsib choj yeeb. Tus me nyuam no muaj 5 xyoos lawm ces muag tsib choj. Tau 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 tau, kav tsij mus coj neb tus tub tuaj wb mam yuav. Ua li ntawd na, tag kis wb mam coj tuaj. Tag kis nkauj qab zej nraug hauv zos nkawd coj nkawd tus tub dig muag tuaj lauj. Tus no yog tus dej tshoob ceeb nkawd khaws tau ntag, nkawd tseem tsis hlub thiab. Ua Suav Yawm Saub tias neb yeej tsis muaj los no ne, nkawd yeej tsis muaj ces yuav tau lwm tus los los nkawd yeej tsis yuav li. Nkawd yeej tsis nqa daim ntaub ntawv yuav tub yuav kiv, nkawd tseem khaws tau los nkawd tsis yuav li kwv tij Hmoob, yeej muab muag mus rau lwm tus li li. Muab muag rau nkawd niam txiv los ntawd lauj no. Muag rau nkawd niam txiv los los ntawd ces nkawd niam txiv los los no txawm hlub hlub tus me tub ntawd lauj no. Tsis pom kev los kav liam, niaj hnub ua zaub ua mov thawj rau, ua zaub ua mov rau noj, ua zaub ua mov rau haus, niaj hnub mus kaus quav kaus zis nyob rau ntawd. Nyob nyob rau xyoo rau tom qab tiav hlo ntsaug ntsug, tsis pom kev dig muag lawm tiag tiag lauj. Los nkawd yeej zoo siab hlo tu nkawd tus tub ntawd. Muaj ib hnub muaj zoo ib tug puj saub nqis qaum ntuj los, yog tus los txhawb nkawd lub neej thiab los kho tus me tub Luam Nas lub qhov muag koj poj kev. Tus poj no yog ib tug poj ntuj hnav cev ris tsho dawb paug, plaub hau ntxhee yees saum taub hau suam yim hauv av, tab sis yog ib tug poj niam dawb mos nyoos, npau nkuas li nkauj ntsuab nraug nas, zoo nkauj zoo nraug tas zog tas zog, nqis qaum ntuj ya nraug huab nraug cua los xwb. Los txawb tau ntawm nkawd lub tog tsev, thaum ya qaum ntuj los nkawd twb pom lawm. Nkawd ntsia ces ya los ze zus qis zus, ze zus qis zus, ces los txog ntawm nkawd lub tsev teb, ces tus neeg qaum ntuj ntawd cia li sawv ntsug, poob maj mam poob los sawv rau ntawm nkawd lub qhov rooj. Tus neeg qaum ntuj hais tias, Niam hlob txiv hlob, puas yog neb muaj ib tug tub qau muag? Nkawd hais tias, Yog. Zoo kawg lauj, kuv los no yog leej txiv thiab leej niam txib kuv pem ntuj los kho neb tus tub koj poj kev xwb. Neb tus tub nyob rau qhov twg? Nyob rau hauv tsev. Tawm tuaj seb. Nkawd muab nkawd tus tub tuav tes los sawv rau ntawm tus poj qaum ntuj, nqis qaum ntuj los ntawd lub xub ntiag. Tus poj qaum ntuj ntawd txawm hais rau tus tub hluas dig muag ntawd hais tias, Leej me kwv ntxawg, tsis txhob tu siab. Yog cia koj pom kev ces koj tsis muaj txoj sia nyob lub ntiaj teb no lawm. Thiab yog tsis cia koj pom kev, es kom koj nyob ib lub neej nrog niam nrog txiv nyob hauv tsev xwb thiaj muaj kev cob puv rau koj. Hnub no yog hnub koj yuav pom kev mus rau tom ntej, koj yuav muaj zoo txuj zoo ci, muaj zoo lub neej los pab koj niam koj txiv, los txhawb koj lub neej kom zoo. Yog li ntawd, kuv los zaum no, kuv los qhib koj lub qhov muag koj pom kev xwb, mas kuv yuav rov qab mus tsev. Tus tub dig muag ntawd txawm txhos caug ntua rau hauv av. Leej me niam ntuj, ua lub neej tiam no tsis pom kev, hnub tuaj los tsis pom hnub tuaj, hnub poob los tsis pom hnub poob, paj hmab paj ntoo, tawg ntsa iab toj roob hauv pes los tsis pom, ua lub neej tsaus ntuj nti xwb. Thov koj tus ua niam ntuj, koj pab kho kuv, tua kuv lub muag pom kev. Yog kuv lub muag pom kev lawm, tiam no kuv yog ib tug neeg dawb huv thiab ncaj ncees, los hlub kuv niam kuv txiv thiab hlub noob neej noob tsav txhua yam tag nrho. Kuv yuav tsis muaj txoj kev npam txoj kev khaum dab tsi. Kuv los no yog kuv los dawb los huv xwb, tiam sis tsis paub hais tias kuv txoj kev npam thiab txoj kev khaum no yog khaum li cas kuv thiaj dig muag los txog ntua hnub no. Ces thov koj pab kuv. Niam poj ntuj hais tias, Me leej kwv ntxawg, sawv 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 sawv. Tus tub hluas dig muag no thiaj li tau sawv tsees. Tus niam phauj ntuj no txawm nto peb rab qaub ncaug raws nws lub xib tes thiab mus plhws tus tub hluas dig muag no lub qhov muag rag xwb ces tus tub hluas no cia li pom kev lawm. Thaum tus tub hluas no pom kev lawm, ces niam Puj Saub hais tias, Me kwv ntxawg, nco ntsoov hlub koj niam koj txiv lub txiaj ntsim uas koj los nrog nkawd nyob. Ua li ntawd, zaum no lauj, tus ntxhais qaum ntuj ntawd cia li rov qab ya li ib tug thoj pas ntov voog nruab nruab cua dawb paug, siab zus siab zus dhau plaws qaum huab, koj lub qhov muag pom tsis txog, rov qab mus rau ntuj ceeb tsheej yav ntuj saum ub lawm. Zaum no nkawd tus tub pom kev lawm lauj. Zaum no nkawd tus tub los txhos caug, los thov niam thiab thov txiv, uas niam thiab txiv tu nws da quav da zis thaum hnub 5 xyoos uas yog nkauj qab zej nrog hauv zos nkawd nkawd niam txiv khaws rau tom pas dej, tej tshoob ceeb nrog lub zem nuj los muab coj mus muag ntawm nkawd niam txiv ntawd ua rau nkawd tsaug. Niam thiab txiv, hnub no kuv pom kev lawm ces kuv yuav nrog neb nto qub nto loo, ua noj ua haus, kuv yuav los hlub neb. Niag Neeb mus nthua qub nthua loo, nkawd tus tub dig muag tias, Niam thiab txiv, neb tuaj ib tog roob, kuv tuaj ib tog hav. Niam thiab txiv twb tsis tau nto ib kab, tub dig muag twb nto toj twb qas los pib kab tshiab, ib chim xwb teb tag du lug tsis tshuav tus nroj tus tsuag li. Cas nkawd tus tub ib leeg xwb yuav ua teb qig ua luaj? Tsis paub. Nkawd nyob nyob muaj ib hnub, tau koob hmoov los txog lawm tiag lauj. Zaum no tau koob hmoov los txog, txog hais li cas? Txog hais tias xyoo ntawd yog ib xyoo phem niaj tsiv xyoo, zaj laug liab yuav tuaj mus txeeb zaj laug dawb lub teb chaws, yuav tuaj txeeb zaj laug dawb tus ntxhais mus ua nws tus poj niam thib 120. Zaj laug liab tua lub ntuj twg ces lub ntuj ntawd kub hnyiab, lub ntuj twg ciaj qhev, lub ntuj ntawd tus ntxhais poob npuav zaj laug liab tus poj niam. Zaum no zaj laug dawb tus ntxhais yuav poob mus ua zaj laug liab tus tub lis yog ntawd tus poj niam thib 120. Hnub ntawd tus tub ntawd txawm mus nuv ntses. Nkawd tus tub dig muag ntawd txawm hais tias, Kuv niam, kuv yuav mus nuv saib puas tau ob pliag tub ntses los rau peb noj. Ua li ntawd me tub. Txawm mus khawb tsuag tsuag tau ob peb tug cua nab, muab chob rau tus nuv coj mus nuv ntses. Txhua hnub mus kuj nuv tau, hnub ntawd nuv tsis tau txuj ntses kiag li. Nuv tus twg los ntsev tsis tom, nuv qhov twg los ntsev tsis tom. Ua cas nuv mus txog tom lub pob qab pas des loj loj ntsuab xiab pem los, tom tau ib tug ntses kub, ntses kub daj rhuv li tus kub, yog kub kiag, tsis chob lub qhov ncauj, chob daim kooj tis saud xwb. Tub dig muag txawm muab tus ntses ntawd coj los seb seb, cas zoo nkauj tag npaum no, yog ib tug ntses kub xwb. Tub dig muag txawm hais tias, Leej me ntses, koj yog leej twg cas koj yuav zoo nkauj ua luaj? Koj yog ib tug ntses kub tsis zoo tej ntses kuv niaj hnub yuav mus noj, koj puas txawj los txuas lus nrog kuv? Ua, tus ntses ntawd txawm txawj txuas lus tiag lauj. Tus ntses kub ntawd txawm hais tias, Kuv txawj los mas, kuv txawj txuas lus nrog koj. Ua, koj yog ntses koj txawj hais lus nrog noob neej hais lus tias txawj hov. Yog li ntawd ua cas koj thiaj txawj hais lus, koj yog leej twg? Kuv yog huab tais zaj laug dawb tiag. Yog kuv yuav ua tus zaj laug dawb koj yuav poob plig thiab koj ntshai kuv heev, mas kuv thiaj yuav ua ib tug ntses kub los kom daig koj tus nuv, koj cab kom tau kuv los nrog koj tham xwb. Mas hais no nawb, me tub ntsuag, kuv lub teb chaws muaj kev kub ntxhov lawm zaum no, tsis muaj leej twg yuav pab tau kuv lawm, tsuas muaj koj tib leeg thiaj pab tau nkaus xwb. Cov txuj ci nyob hauv koj lub siab lub ntsws uas koj los ntawd, tsis yog noob neej yug koj, koj yog ntuj qaum ntuj tso koj tshoob ceeb los xwb, mas koj yog tus muaj hwj huaj kawg nkaus li, koj thiaj yuav pab tau kuv xwb. Zaj laug liab tub hav neeg nyob qab pas dej yuav tuaj nrog kuv ntsuas zuag, tuaj txeeb kuv dej kuv av, txeeb kuv laj mej pej xeem, txeeb kuv tus ntxhais mus nws poj nws sev. Yog kuv tsis nyob nws ces kuv lub teb chaws ciaj tshauv kiag lawm xwb. Kuv laus los lawm, npuv zog tag lawm, kuv yuav tua tsis yeej zaj laug liab tub hav neeg tseem hluas heev, mas kuv yuav tua tsis yeej nws, mas kuv thiaj tuaj thov koj pab kuv. Yog tias koj pab tau kuv, kuv muab ob yam rau koj. Yam ib, kuv muab kuv tus ntxhais rau koj ua poj ua sev kiag. Yam ob, kuv muab nom muab tswv, pheej nom pheej tswv rau koj, kom koj ciaj nom ciaj tswv, ciaj vaj ntxwv ciaj huab tais tiam no rau koj ib leeg. Pej xeem nyob yim meem ntuj yim meem teb yuav los hwj yuav los hawm koj ib leeg lawm xwb. Yog koj pab tau kuv, cov txuj ci no koj yeej muaj txaus lawm, tsis tas leej twg yuav qhia koj lawm, koj yeej muaj txaus txaus lawm. Koj thiaj yuav tua tau zaj laug liab tub heev neeg ib leeg nkaus xwb. Tsis li ntawd, peb lub teb chaws yuav ciaj tshauv cuaj hnub tom ntej no. Yog li ntawd kuv thiaj yaj ua tus ntses kub los kom daig koj tus nuv, kuv nrog koj tham lus koj haum. Mas koj ua ntej mus li xya hnub, mus nrog kuv nyob li ob hnub, zaj laug liab tuaj, mas yuav nrhiav lub tswv yim mus tua zaj laug liab mas thiaj yeej. Mas thov koj pab kuv na me tub. Tub Dig Muag tias tau kawg hlob, yog hais tias koj yog zaj laug dawb tiag, ua li cas kuv thiaj yuav nrog koj mus tau? Hnub xya koj tuaj nyob kuv qhov no, kuv tuaj tos koj, hais rau koj niam koj txiv txhob nyuaj siab, kuv coj koj mus koj txawj txuj ci txaus lawm, koj mus tua rau zaj laug liab tuag lawm, tsov rog tus lawm, pheej ntuj tiaj pheej teb tus lawm, kuv mam xa koj rov qab los tsev. Kuv nyob nruab yeeb, kuv nyob nruab yeeb, koj nyob yaj ceeb, kuv mam xa koj rov qab los. Ua li ntawd, txog hnub ntawd kuv mam tuaj, hnub xiab xya sawv ntxov, hnub tawm plaws tim npoo ntuj, koj tuaj kom txog qhov no na me tub, nco ntsoov lauj. Ua li ntawd, Tub Dig Muag tuaj lawm ib hnub tsaus ntuj tsis laib tuaj ntses rov qab mus txog tsev. Tub Dig Muag ntiav thiab txiv tias, Me tub, txhua hnub koj mus rau ntses los rau koj txiv peb noj, cas hnub no tsis tau kiag li? Tsis tau los kuv niam, tab sis noj hmo tsuag tsuag tag, noj hmo ntse dej xwb los zoo siab lawm. Noj hmo tag kuv mam muaj lus nrog neb tham. Noj hmo tsuag tsuag tag nrho, Tub Dig Muag tias, Niam thiab txiv, qhov kuv hnub tsis tau ntses ntawd, hnub no kuv muaj zoo lus yuav nrog neb tham. Kuv mus txog tom lub qab pas dej ntsuab, qab pas zaj tod, kuv nug rau ib tug ntses kub. Tus ntses kub ntawd txuaj txuas lus nrog kuv, teem txoj kev sib haum yuav mus ntaus ib ntsug rog nyob rau zaj laug dawb teb chaws. Zaj laug liab tub heev neeg nyob qab deg hnub poob yuav txeeb txiv huab tais zaj laug lub teb chaws, txeeb laj mej pej xeem, txeeb teb chaws, txeeb ntxhais mus ua niam poj niam, kom tau yog tus poj niam thib 120. Mas zaj laug zaj dawb txoob tuaj thov kuv mus pab nws ntaus npua rog no, pheej kawm ntuj tiag teb tus, nws mam xa kuv rov qab los rau nruab yaj no no. Mas kuv twb nrog nws tham tag lawm, kuv txiv neb tso siab lug, tej txuj no kuv twb muaj txaus txaus lawm, kuv twb nqa pem ntuj los txaus txaus lawm, neb txhob txhawj xeeb txog. Tshuav xya hnub tom ntej no xwb, kuv yuav mus lawm nawb kuv niam kuv txiv. Kuv mus pheej tau ntuj tiag teb tus, kuv mam rov qab los. Ua li ntawd me tub, koj hais li cas yuav li ntawd. Ua li ntawd. Zaum no nyob tau xya hnub los yog hnub xiab xya, Tub Dig Muag nplawm tes si mus txog tom pas dej. Tub Dig Muag peb nrog taws ntawm ntug dej, tej co ntuj tshuav ntxeev teb tshuav nphau xwb. Huab cua xyoob ntoo mas qaug npau nkaus li cua dab cua dub nplawm xwb. Tub Dig Muag cov txuj ci heev npaum li no. Zaj laug zaj dawb txoob tawm plaws tom ntug dej los loj li loj luaj kav thav liab, tsa taub hau txij ntuj xwb. Me tub, koj tuaj los los? Tuaj lawm. Koj txhob ntshai kuv me tub. Tsis ntshai. Kuv txav los rau tom koj tso, koj caij kuv caj dab tso, kuv coj koj mus rau nruab yeeb, txhob ntshai nawb. Ua li ntawd, zaj laug tso lub caj dab qis ntees nrog nplaim dej los. Tub Dig Muag mus caij kiag zaj laug lub caj dab khawm khov khov, zaj laug dawb txoob nrov ploos rau nruab deg, dej tsis ntas ib qho, nrov voog rau pog nruab yeeb lawm lauj. Tshwm rau pog sab nruab yeeb, mus txog zaj laug dawb teb chaws, zaj laug dawb teb chaws, tej vaj tej tsev, tsev zeb tsev tsua ci ntsa iab, hnub plaws tes tim tawm txawm plaws tim npoo ntuj, zoo li saum yaj koj thiab kuv peb nyob no ntag, tsis txawv los li. Zaj laug zaj dawb txoob tus ntxhais los cem dej ua mov thiab los saib Tub Dig Muag ib leeg nkaus xwb, tsis muaj leej twg los tau li. Tub Dig Muag pom zaj laug tus ntxhais zov nkauj tas zog tas zog, npau nkauj qaum ntuj nqis rau lawv nplaj teb no xwb. Zaj laug zaj dawb txoob tus ntxhais hais rau tub dig muag tias, leej tij laug, thov kom muaj txoj hmoo, koj tuaj ntaus ntsug rog no kom yeej pub rau kuv txiv. Thaum koj ntaus ntsug rog no pub rau kuv txiv lawm, kuv txiv yuav muab ib lub pov hau uas kuv txiv khuv xim tshaj plaws muab pub rau koj ces txhais tau hais tias twb yog tus ntxhais ntawd ntag. Tub dig muag hais tias, leej muam, tsuas yog kuv muaj txoj hmoo pheej tau ntuj thiab teb tus xwb, txawm koj txiv tsis muab lub pov hau rau kuv los kuv yeej txaus siab lawm. Tsis, yuav tsum sib pauj lub txiaj ntsim hov, yog koj pheej tau ntuj thiab teb tus rau kuv txiv lawm ces kuv txiv yuav muab lub pov hau no rau koj xwb xwb li hov. Ua tsaug ntau na yog li ntawd. Tab sis tseeb tiag twb yog zaj laug tus ntxhais no ntag. Nyob rau hnub cuaj xwb, hnub tawm plaws tim npoo ntuj xwb, zaj laug tus tub tuaj lawm tiag lauj. Zaum no loj tsis loj, loj tiag tiag, tseem tseem niag zaj laug nqaij toog txha hlau nqaij zeb txha tsua, loj tshaj plaws li, tseem tseem niag zaj li peb Hmoob hais li tiag. Tuaj mus puv ib zeg liaj, txaus ntshai txaus rhiab kawg nkaus li, liaj ploog npau ntau liaj xwb. Huab tais vaj ntxwv hais tias, me tub, npaum li no tiag, koj puas yuav kov yeej? Txhob txhawj txiv huab tais, nws tsuas ua lub zam rau kom ntxhais xwb, tej kuv cov txuj ci yeej txaus lawm. Mus txog, tub dig muag mus sawv ntawm ib sab, zaj laug liab mas luag tsis luag li, luag tas zog tas zog, nyuag tsov tom quav dev nkag tawv ntawm ko, zoo li ko xwb yuav tuaj mus pheej ntuj pheej teb kom tus. Kuv nplawm tw xwb ces koj tus pes tsawg yav, ntsoog npau nqaij cuav saum hluav cas xwb. Zoo li koj xwb yuav pub tuaj nrog kuv tawm rog kom yeej koj tsov rog no. Koj puas paub hais tias 119 lub teb chaws kuv ntaus ntsoog tag kuv thiaj tau 119 tus poj niam los? Zaum no kuv tuaj ntaus yeej nej lub teb chaws ces kuv tau zaj laug zaj dawb txoob tus ntxhais zoo tshaj plaws mus ua kuv tus poj niam thib 120 thiab os. Cas koj yuav tsis ntshai txog koj yuav tuaj mus lees lub txim tuag no ua dab tsi? Tub dig muag hais tias, zoo heev li, yog tias koj muaj txuj muaj ci ces cia koj sim kuv tso. Zoo kawg, cia kuv sim koj ua ntej. Zaj laug liab xav hais tias ntshe tub dig muag txuj ci yuav qis heev. Zaj laug liab tsuas muaj ob yam heev xwb, ib yog nws tus tw nplawm xwb, ob yog nws cov pas hlua taws nyob nws lub qhov ncauj taws tuaj xwb. Zaj laug liab qhov txuj ci tsuas muaj li ntawd xwb, tsis muaj lwm yam li li. Zaj laug liab xuas zaj laug liab tus tw los nplawm tub dig muag, tej tod tub dig muag ib co qia rau tod, tej tod ib co qia rau tod. Zaj laug nplawm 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 ib tag kis tav tshais zaj laug tus tw ua tag. Zaj laug nplawm tsis tau zaj laug tus tw nyob tib tug txhav qhim lawm xwb lauj. Ces yuav heev ua luaj no tag ne, cas zag no txawv zag u tag li ces yuav mus heev ua luaj tsov tom nkawd tawv no. Kuv tseem tshuav qhov txuj ci thiab os, koj mas ciaj tshauv kiag lawm. Kuv tus tw nplawm tsis tau lawm tab sis koj ciaj tshauv kiag, tsam no muab koj hlawv kiag kom ciaj kua tooj kua hlau mus ntag. Zaj laug liab tus pa taws mas tuaj luaj ko tag liab tab sis deb cuaj dag xwb, cov tau pa taws mus tsis txog tshaj ntawd lawm. Tub dig muag nyob tshaj 11 dag xwb, zaj laug liab cov pa taws nrov voog tuaj, twb npog nkaus tub dig muag sam. Cas cov pa taws ntawd dua tag, tub dig muag nws sawv rau qhov qub, tshuab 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 cov pa taws tuaj yau zus yau zus yau zus yau zus yau zus, cov pa taws tag hauv rau quav yau tsis muaj pa taws lawm. Tag lawm tsis muaj lawm. Zaj laug liab seb txuj ci tag lawm, tos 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 tos, muab ncua tag kis puas tau? Tsis tau, koj twb yog tus sim kuv tag lawm ne, koj cov txuj ci tag li koj lawm los? Tag li no lawm, yog li cia kuv sim koj los as, zoo heev. Tub dig muag cov txuj ci zoo tshaj zaj laug liab lawm pes tsawg puas npaug. Tub txuj ci tub dig muag tshuab ntawm tus nplaim taws tuaj mas luaj nkaus txoj xov paj khi khi tes xwb. Tab sis txoj xov paj no mas chaws roob zeb roob cua tshab yim tsaus ntuj roob yim tsaus luj hais lus, liab ploog tuaj rau qhov twg mas tshwm plho tau ub mas dhau plaws npoo ntuj ub mas tshab zeb tshab cua tom ub li lawm. Nws tus pa hluav taws no mas heev npaum li ntawd. Nws tshuab tib tug nplaim taws no xwb pem zaj laug liab qhov ncauj tshwm plaws zaj laug liab ko tw. Tag li ntawd lawm xwb, zaj laug liab yuav tshuav dab tsi, siab tub rau ntawd li lawm xwb. Zaj laug liab kub hnyiab thiab caij tshauv rau nws tus pa hluav taws no nkaus xwb. Zaum no tub dig muag tuaj mus pheej tau ntuj txiag teb tus pub rau zaj laug zaj dab txoob lawm thiab lauj. Zaj laug liab tuag tib tug nrog cas, tsis muaj sia lawm, tuag lawm. Zaum no txiv huab tais zaj laug zaj dab txoob zoo siab heev rau tub dig muag, koj cov txuj ci zoo dhau heev lawm, koj tuaj pheej tau ntuj thiab teb tus. Txij hnub no rau yav tom ntej lub neej yav pem suab ntau txhiab xyoo tom ntej tsis muaj leej twg tuaj txeeb teb txeeb chaw, txeeb poj txeeb sev, txeeb noj pej xeem, liaj teb, nom tswv lawm. Zaum no ntuj thiab teb tus sab nruab yeeb los tsis muaj rog, sab yaj ceeb los tsis muaj rog lawm los zaum no. Zaj laug zaj dab txoob hu laj mej pej xeem tuaj mus tua tsiaj tua txhu, pa dej pa hno, los ua tub dig muag tsaug. Thaum uas tub dig muag tsaug tag lawm, txiv huab tais yuav xa tub dig muag rov qab los tsev. Txiv huab tais muab txiv huab tais tus ntxhais ntxawm yaj ua ib tug nquab dawb tso rau lub pob tawb xwb. Txiv huab tais hais tias tub dig muag yuav tsis paub. Txiv huab tais muab ib tug ntxhais qhev coj los rau tub ntsuag, tub dig muag, xav sim tub dig muag cov txuj ci seb tub dig muag puas paub tiag tiag. Txiv huab tais zaj laug dab txoob hais tias, me tub, ua koj tsaug tag lawm ces muab kuv tus ntxhais ntxawm rau koj es koj coj mus ua poj ua sev. Tus no ntag, tab sis muab ib tug ntxhais cuav, tus ntxhais qhev los ua tus ntxhais cuav xwb. Tub dig muag tias, txiv huab tais, koj muab tus ntxhais rau kuv los kuv yuav kawg. Tub dig muag tuav tus ntxhais qhev no txhais tes thiab tag nrho zoov. Tub dig muag mus daws nkaus rau txiv huab tais lub tawb yij kaw tus nraub nquab hauv thiab. Txiv huab tais zaj laug zaj dab txoob quaj los nkoos, me tub, koj twb tau tus no lawm koj tseem yuav nqa kuv lub pob tawb yij mus dab tsi mas? Kuv yuav nqa tus no mus. Xa tub ntsuag tub dig muag los txog tom ntug dej, li cas los koj yuav yuav lub pob tawb yij tus yij ko xwb los pom, kuv yuav tus no xwb. Kuv muab tus no rov qab mus nrog koj nyob, kuv tsis yuav tus no. Tus ntawd yog tus ntxhais qhev xwb. Txiv huab tais zaj laug zaj dab txoob hais tias, me tub, tsis yog kuv tsis muab rau koj, kuv yuav muab tab sis kuv xav sim koj txuj ci seb koj heev npaum li cas, koj muaj hmoo tiag tiag los zaum no. Zaum no koj tau kuv tus ntxhais lawm ces cia kuv muab ib zaj khawv koob tshuab cua kub rau koj lub qhov ncauj, koj mus koj muaj txhua yam tag nrho uas koj xav tau. Ua li ntawd, tub dig muag rua qhov ncauj, txiv zaj laug zaj dab txoob ntaus peb rab qaub ncaug nkag plho tub dig muag lub qhov ncauj ces kom tub dig muag nqos rau hauv plab xwb. Li ntawd xwb cov txuj ci thaum ub. Txiv huab tais muab tub dig muag caij txiv huab tais lub caj qaum, ib sab tes nqa lub pob tawb yij, tus maum yij los tus maum nquab tub dig muag nqa raws ntawd twb yog txiv huab tais tus ntxhais zaj laug ntag. Coj los txog rau ntawm ntug dej, muab tub dig muag tso rau ntawm ntug dej. Txiv huab tais hais tias, me vauv, koj muaj hmoo kawg nkaus li li. Koj muab rau kuv tus ntxhais los koj tuag lawm tiag. koj puas muaj peev xwm ua kom rau kuv tus ntxhais los cia ua ib tug noog txhob rau poj nquab rau koj? Tus dig muag tias kuv paub kawg, zoo heev, yog li kuv xa koj txog qhov no xwb kuv mus lawm. Hnub no zaj yuav mus nyob zaj teb, zaj yuav mus nyob zaj chaw, neej yuav mus nyob neej teb, neej yuav mus nyob neej chaw. Vauv saib tsis taus yawm txiv, yawm txiv saib tsis taus vauv, ces wb txoj kev sib pab ces tag li no lawm xwb. Koj coj kuv tus ntxhais mus ua noob neej leej tib neeg lawm ces kuv tus ntxhais yuav rov tsis tau lawm, mus nrog neej nyob ua leej tib neeg mus. Ces no mus rau yav tom ntej neej nyob neej, zaj nyob zaj, zaj nyob nruab deg, noob neej nyob nraub nqhua. Txawm wb yog vauv thiab yawm txiv los wb nyob tsis tau ib lub ntuj, vim ib tug nyob nruab deg, ib tug nyob nruab nqhua. Koj coj kuv tus ntxhais mus lawm koj yuav tsum hlub mus kom txog hnub kawg rau koj txoj sia. Txoj koob hmoov kuv twb muab peb rab qaum ncaug rau koj lawm, koj yuav mus ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj ciaj hwv. Ces li no nkaus xwb nawb, me vauv muaj hmoo ua li ntawd. Zaj laug zaj dawb roob nrov poom rau nruab deg. Tub dig muag tshuab peb pas rau lub pob tawb qhib kiag xwb, ntsho cev tho tawm plaws los, yog ib tug poj niam li thaum nws mus rau sab zaj laug teb, uas yog nws tus poj niam tiag tiag. Tub dig muag tuav rawv tub dig muag tus poj niam txhais tes thiab los rau lub tsev teb los nrog nws niam nws txiv nyob. Los txog ntawd, los nyob rau peb hnub xwb, muaj noob neej tuaj mus tsa vaj tsa tsev, tsev zeb tsev tsua, ci ntsa iab, tuaj tshooj cuaj tis cuaj tus, pub rau tub dig muag, tub dig muag poj niam thiab nws niam nws txiv uas yuav nws los. Tub dig muag los ciaj nom, los ciaj tswv, los ciaj vaj ciaj hwv. Nyob tau ntau xyoo rov tom qab, nws niam nws txiv tiag tiag uas khaws rau nws pas dej mas tuaj txog pom tsev zeb tsev tsua ci ntsa iab. Ua cas muaj lub tsev zoo ua luaj, tsev zeb tsev tsua nyob rau thaj chaw no. Thaj chaw no yog thaj chaw thaum ub wb muab wb tus tub dig muag tuaj mus muag rau nkawd niam txiv los laus los ntag. Lub sij hawm no, lub sij hawm ntev los kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd Nkauj Qab Zej nraug hauv zos nkawd twb los nkoos nkag tsis zawj ua tsis noj tsis tau haus lawm. Nkawd mam tuaj txog qhov ntawd. Nkawd tus tub nws tseem ci tau Nkauj Qab Zej nraug hauv zos nkawd, hais tias tus ntawd yog tus khaws tau nws los. Tub dig muag thiab nws poj niam nkawd mas tsa rau ib lub tsev tshiab, lawv hlub nkawd niam txiv uas tsis muaj txoj koob hmoov tau tub dig muag los ua nkawd tug. Vim tub dig muag dig muag lawm ces nkawd tsis yuav tub dig muag, nkawd thiaj muab tub dig muag mus muag rau nkawd niam txiv thib ob. Ces tub dig muag hlub nkawd tsawg dua hlub nkawd niam txiv uas tub dig muag yuav tub dig muag los ua vaj ua tsev rau pub kom txhob txom nyem xwb. Txhais tau hais tias nkawd daim ntawv uas nkawd tsis muaj tub muaj kiv yug saum ntuj los, nkawd yug tau tib tug ntawd, nkawd tsis ceev faj txog pub saub yawm saub cov lus tias neb tsuas muaj ib tug xwb. Yog neb tsis hlub ces tag neb tiam txhob tos ntxiv lawm. Yog neb hlub neb tau koob hmoov, yog neb tsis hlub ces tag koob hmoov. Tus ntawd yog tus ntuj pub rau nkawd los nkawd twb tsis hlub thiab nkawd txawm coj mus muag lawm thiab. Tus neeg hmoov phem yeej phem, tus neeg hmoov zoo yog niam thiab txiv los laus los yuav xwb ho tau koob hmoov zoo. Ces zaj koob hmoov zaj dab neeg no muaj lub npe tias ua neej nyob pheej hmoov ua neej. Ntuj twb tso tus me nyuam dej tshoob ceeb los rau nkawd khaws kom tau, nkawd coj mus tu ib hnub twg nkawd yuav zoo los nkawd txawm tsis yuav thiab nkawd tseem muab mus muag rau lwm tus. Txoj koob hmoov nom hmoov tswv, hmoov tos zoo nyob pw los tau noj tsaug zog los tau haus, thiaj mus rau lwm tsev neeg uas tsis yog nkawd lawm. nkawd txoj hmoo phem, nkawd ua li cas los yeej poob txoj kev phem ntawm nkawd niam txiv lub npe hu ua Nkauj Qab Zej nrog hauv zos. Vim yog nkawd tus los nkawd coj mus muag lawm, nkawd tsis yuav. Nkawd yuav yuav tus tsim txiaj, tus mloog lus li tiam thaum ub uas nkawd hlub cov zoo lus xwb, zoo nraug mloog lus xwb. Tiam thib ob no los nkawd yuav hlub tus neeg zoo xwb, ces tus ntawd los ua txuj ua ci rau nkawd kom dig muag seb nkawd puas hlub los nkawd tsis hlub nkawd txawm coj mus muag thiab. Nkawd txoj koob hmoov tus tub kiv thiaj tag thiaj tsis muaj. Ntawm zaj dab neeg no ua lub neej pheej hmoo xwb, txoj koob hmoov twg yuav los txog yus yus tsis paub. Ces zaj dab neeg tag li no lawm thiab na cov zoo npawg thiab cov zoo muam. Peb mloog ua ke los ze no yog.